tai sau whaasoa. E tu manu ai lili a i le whenga i ngā ua o sia ne ini mo vave e se miti po se ria. Loa lofa sa whali lofa nau nau atu e a oe na ulupe ua ngatai lo ufa moe moe. E pei o se ie folasia i mala e le malosi o lo umana o ua dilidili fa manu ma i lunga o puao. E ia tu o le fetua o tau sangi mai manu o le vaveao le ilia ina upu e ata mamau. Pei o au male fiu i fafati o unei mata le fiu i va ai a wele alofa ua tau aso i le masiasi. Na o le fiu i whamatala o atalu le alofa ua ato atoa pele le ingalo i tai sau whasoa. Pele ea le ingalo i tai sau whasoa. Whātunga mai le sunga ia whanana Jerome Gray a malipese pei o a uma e le fiu e whawhati le nei tai au losu 5 minute o te ane le tu lai valu ia e le tautua nea ti ufonga lau mua ia manai fo inisi o vaenga na sa au ina atu i tātou talafou mai Sāmoa i la tofu oro sa ni malanga mo Sāmoa le sa le whamanatu mai lava e Tasesa i tātou talafou ia tautua na ia silisila ane po o iai sau inisi ua e mawhaiona pui pui ai o e mawhisosoani fo i pia whapene i te iwa e maua senga se Sāmoa ia e mese ia whanau lai le ana lipotia mai le toa tele o alum whanau le ono o maua le fiva le whaamai o pona iwi ia po le denki fiva ia pe ona lipotia lia o atu le lua se lau i le tolu se lau ia tamaiti ia e watu whale mai whaiasiaki a suta i tasi ia ua le lava fo'i ia moenga i whale mai i le ngata i whale mai le moto o tua ia e whapena fo'i i whale mai tua ia pe lau le whamanatu maasani ia manatua ia lau inisiua manatua ia kulimi po o vai fo'i ia po o sprays vaenga i mwhai ona pui pui mai le tino mai le namu ia wape o le namu a le laiona whea vea ia le mafua i fo'i le whaamai le o le dengue fever ia manatua lau insect repellent manatua isi kulimi na e mwhai ona e siasi fo mai ia na e mwhai ona pi e tautau ngō fie mai ai na ilo ono walu sa al whale talamai mwhai ona ave whanau e whai ia le siaki fo mai nea le io ia e mwhai ona prescribe pe tusi mai le talavai ia mai umai lava e mai le kulimi e mai fwet kulimi pe au e le namu ia mai ia le tele o isi vai na mwhai ona au mai ia e le e mwhai ona mawafua pe ave alum whanau whale mai awa e alu e whaatau le whale talavai ia tusa pe luas futala le tolus futala tau o le kulimi e tasi ia whamana tumasani o tai au a whapele te whafonga mai nungo lau tutono lo sa ia whai maali e lo tai au ia wafo i le wapisi fo ia awala wale mamolinga o na i alum whanau ia i whalea onga ia tautua nali saunga le mūnungo le ana tele tautua na fo ia vai ia sone o a onga na e whaititi ai maila whaatulanga ina e alu e lau ta avale ia ona pui pui ma saunga le mu mai alum whanau iti i whalea onga afal valo na winatu leo le whaasisilanga le wai il tato ofisa ia e whaavela ne lau i puti koko ia po lau i pukofe le nei tai au ia mai mafuta mai i le tautua ale si ufofongo le lau mua Mr. T ma le pese beautiful Sāmoa ia le te mai mua mai tato
ata ia watu ilungo la toi mafuta mai le YouTube ma le Facebook. Ia na mwhena ia mai mua mai ai atana na pu esa o mai Sāmoa. Ia mana ia la watu e ma le pesele a Mr. T. Beautiful Sāmoa. Silia Sāmoa mana ia tawhao. Tuanga lene, mo oela samone, fa abai pe o ile tua mo oea namua, lau fa alo alo umau, malau wana no i tu mau, alo fa so se tasi, lau fu ana ia umau, matango fie mai lula lele, susulu mai ia itane. Ia toi whamano atu le tata o whafonga e le whasisilanga le il tata ofisa ia o si mai le whafonga. O le whasisilanga mo le paia ma le mamalu si o tata o ainga o le whaatuatua i le atua Sāmoa ua tasi i Wellingtone. I le susua i susunga o whawhiangainga ma o lato whaletua le whaatamaa si a tata o mafutanga le paia i tupu matamali i whaletua matausi ai mai sele lava loa o si o tātou a inga a toa. Whaamole mole i o tātou whaautangia le lei mai le nei whaalinga a wale whaamautuina o a tātou a sofono o lo totoe o le nei tausanga ai mai se ono fuanga o le a whaiai ma taimi o le a matai. O taimi a mata o a tātou whanutanga taitasi
o le Julai se fululua i le wha i le afiafi wha mole mole. Mo le masino au kuso o le nufuanga i whai ai o le Rico Sports Centre tuatu si lua tolu fitu Taita Drive i Eveloni Fraser Park i Lower Hutt. E whaiale le aso toonai o le aso tolu sifulu au kuso lua whelua lima. Mo le masino se tema o le holea Niko Lau ato nio tuatu si sifulu lua Matahorua Creek i Porirua. Whaiale le aso toonai aso lua sifulu se tema lua whelua lima. O le masino o ke topa e whaia foilea i le Rico Sports Centre i le asto nai aso luas furu lima o ke topa. Novema whaia i le anufuanga lava le tasi o le Rico Sports Centre. Mo novema e whaia i le asto nai o le aso luas furu iwa leo novema lua afe lua lima. E malolo fono tanga se iwanga nani si suinga mo le masino te sema. Whapena fo ima le masino Januari e malolo ai fo i fono tanga. Wha mole mole manatua mailau taitai po le plate of food. Mo la tātou wha malo stino ai mai sea tātou lulu i whanotanga i masina taitasi. Toi wha manatu atu la tātou disco i le aso toona i nei o la soluas fulono leo Iulai. Whaia lea i le The Ledge i Porirua o le tuatusi Tasi Serbi Place i Porirua. E amataina i le tulai fitu i la fiafi ai mai a i le se fululua i le waweao. O le awhaatawina i fo i le tātou sapa i le 5 tā la ma le tātou lulu po le raffle i le 5 tā la fo i le pepa. Whaamole lo tātou ainga i a langolango lo tātou whaamoemoe i le whaatamali i le fiafi ina ia iu i se manuia fuafuanga uma. Whaafsota i maile numero le olua fitu, walu fitu, i watolu tasi 5. Olua fitu, walu fitu, i watolu tasi 5 mo nisi whaamatalanga. Tusia ma le whaaloalo tele sainia i le taitai fono ma le laulaua fono. E onisi nao o whaasisilanga lewa i le tato ofisa le i le tai au nei. Ia ai toi whaamalo atu ma nei e o esi na e fisi mai nungo o le tato upenga fsota inga na e mwhaiona mai mua mea i la to ununga YouTube ma le Facebook. Na tu ina toa yesi o popo o tama na le whaiona malu tai au. Ia whapefo i tamama tinani mafuta mai nungo le frequency. Ia le te fia mai mua lava i atai e whaaso atu ai. Ia whaialum whanau e subscribe i nungo le YouTube. Mana i le YouTube e whaingofi ia e subscribe ai ti ia na e mai mua mai lea. Ia i le au le leo tama leo tasi le masaini ona pisa atu i aso taitati on vai aso. Ia ma e maua ia tatou whaasala i le te au le itu lai tasi. Awa o le tasi le ngata ilung, le whaamuta ilung o le tasi ono te sima tasi whaamo. Ia ai whaawawa toi lawa tatou tautua. Ia se ia pa ia le itu lai lua. Ia ai se ia pa ia le itu lai tolu ia songa fua ma so tofi. Le tautua mai ia Tasesa mai Sāmoa. Ia toi whaamalo atu tatou whaafunga malo lava le onsai. Malo le tawata i nei tai au. Vai astalu ai le safa mamalo ai le atoanga o fitus fulu 5 ia o le aonga le sangato Iosefo. Ia le sa mwhaifo iona awai ato inisio a latou a fiafianga ia a oi Sāmoa. Ia le na amatali o telefo ia latou porkalame ia sa whaanga solo le vai astalu ai. Ia alofa atu mo o tau umalava fo isa o tau wina i le kolisio sangato Iosefo. Ia telefo i tupu matamali isa whapeona o tau wina ai. Ia pesele mo o tau. Alofa tele atu mo o tau umalava. Manuia tau ngaluenga, manuia fo i tapua inga malo soifua saulo Sam Whaia. Ia ni mafuta mai nua tato Facebook. Longo fa atutu ila le fa fofonga anga se ifa ila utala le a umale ne inata uta uatanu le amatanga e iruma ole samira e loto e ile taulanga ofele la mali
suafa leti o talai awane ie la mai la se ine ie fa apea ua o fai o se tala se se a e fia tali tonu a fio mai e mai mo a masila sila e angile sabili e aonga i fele la watoya inina nasi iti ala ua o mai loto pai uia la fua Salato Yosefo le tamawhai o le whaola O te le tau whaai lolo sao i Sāmoa Ia oa o ngā nganu u whaapea ta aroma Leti o talai awane i e la mai la se ine i e whaapea ua o whai o se tala se se a e fia tali tonu a fio mai e mai mo a masila sila e angile sabili e aonga i fele la watoya i ina Ole a fevalu se la ubalu le tausanga Na whaava e ai la ua o ngā mua i Sāmoa Ai ngā malisi a wane i ngalo i le anganga Le whautua tatalo a le tina paia o Maria Leti o talai awane i e la mai le se ine i e whaapea ua o whai o se tala se se a e fia tali tonu a fio mai e mai mo a masila sila e angile sabili e aonga i fele la watoya i ina Leti o talai awane i e la mai le se ine i e whaapea ua o whai o se tala se se a e fia tali tonu a fio mai e mai mo a masila sila e angile sabili e aonga i fele la watoya i ina e angile sabili e aonga i fele la watoya i ina Leti o talai awane i e la mai la se ni i e whapea ua o whai o se tala se se ai pia tali tonu a fio mai e mai mo a masila sila e angele sabili e aonga i fele la watoya i ei ho Iwe ia alo fatele atu lama manuia fo whamana tuino al fitus fu lima tausanga Sāto Iosefo ian mas i le vaiaso taluai o le tali e mai le awali ia le sa o ngai Sāto Iosefo ia vai tau leo le lua afe se fulu anga inuma le te manatua lava le lua afe se fulu lua whamale iwa sa whaasa i Sāto Iosefo na toi o ia i ta alonga fo ia o
Ta'alonga ia na whai le paka Champ of Champs. Ai le talia mai ia tama ia le sa o tengi i le tu whatasinga wa onga lotu, onga le ekalesia katoliko. Sa ia le tau sanga sa whapenao na whaasa i ona na whaasa le onga sanga to Iosefo le lua afe ma le valu, lua afe ma le iwa. Ia ai na tau fi umatu ai lava ma isia onga lotu. Ia le taimeo taita ia, taimeo avea ia le fionga ia e au Chris Hazelman ma director po whaatonsili wa onga le ekalesia katoliko. E le ngalo ia le saunoanga a le fionga e au e whai lava i tau sangata i tasi i pe a luatu i a fio atu i prize giving po o launga tongi. E whai ala tala le a le fionga e au aua e te sulolo le ialan moana mua mu. Nai whapele wa e tama mafa. La waenga i e tali e mai o maarisima. Ia e sao leia. Ia le e a saula i sangata maari vai moso. Ia na whaile tala le whai mai. Aua e te pā avera pā avelan moana. Nai whapele wa e fia teine mafa. Ia o tala maali e fo i le to e manatu ai fo i le fo i tamali. Ia ai le ngalo fo i a fautuanga. Ia male te leo o tengia leo waenga i masani ona pisa na maketi. Tal siele o toe mawana natu langa nei taimi le te lo vevesi i oa onga i maketi Sāmoa. Tanoven maketi Sāmoa lo o tele le niu. Tele le niu maua mai lava le niu mai le lua tā la, tolu tā la, whata la, lima tā la, fua lava le lapupoa. Ia pea whapea nei te fia tau mawhana niwa nei te Sāuni mo Sāmoa. Paule mea lai tau su e Sāmoa lo sioki o le koko. Koko Sāmoa. Ia tau le aise se koko Sāmoa e leo se fuata koko e leo se fuata mango fo i le taimi nei Sāmoa. Ia manuia fo ito whainga malanga wa ailau tus fo lau pe leo expire. Nei te wa e aluanga i o le a fio atu mlai wa le ai te alu atu lai o lata ina expire lo tus fo lau. A pape wa i le te malanga i le tus fo lau New Zealand ai nai te leo mana o e tutongi lau return. Mana tuala i le tato ofiso o le komsina maulunga o Sāmoa i New Zealand. Mwhaiona e alu e ome i le stamp. Ia e mwhaiona e alu le one way. E i le tupe tutongi mana i alo a fio ai tai. Ia nai lo o le tau mate o le aso e te toi fia fo i mai ai. Pea whapea le te fia malanga i le te malanga i lo tus fo lau New Zealand. Whatalo whatu fo i le ofisa o le komsina maulunga o Sāmoa i New Zealand nei. Tarawa po li ni amal tau au whainga luenga. Whatalo whatu fo i le komsina maulunga la fionga a whamasanga whamatala to le afoa. Ma lo lava le tautua whatalo whatu la whae le vai whale si taimion whaatasi mai leo le uso ya Savelina. Ia ma te whaawa wina atu le tautua le nei tae au o le aso lulu. Toi swu 5 minute tali tu la iwa. Usi mai le whaafonga o nisi o whaafifianga nei tae au whaanofo file mu ai foi. Ia i le pisi o le tae au.
Sāmoa la I vau ma le matua o whaamausili JUL whaapea fo I le foeali o te pese tu ma whaailoa o awi matangi walau I loa ma po e fitu o le mahota o mali e toa. For ile fueli o te pese tu ma failo au wi matangi wala wi loa ma po e bitu o le mahuta o mali e to Whawiwianga mai le Oski Band ia ma le vivi ingo la fiu ango malie. Toi whamaloa toi niwa ingo le tai au whatalo whatu si liva aia ne whatalo wha mai si usenga. Alo whatu ma o tau umalawa mafuta mai Sāmoa. Ia mana i o tau na wala usu ane le mawhanawhana. Ia tele fo i le esi ma le vai salo lungo lau lau. Ia ma tau or kofi amat whalawa lewa toi anga iai. O lena watu talafo ninto mua tu talafo Savelina ia o te loa se whamanatu fo I mo tātou ia whiwhia e o e whangota. Il tamalea sa whapiontula ilu mat whamasinonga ono o pāua. Tele pāua lena maua. Ono sfuru 5 pāua le sa maua le aiso whamalo. 5 se lau 5 sfuru wha pāua o lo iai lava ma tingi. Nena maua I le isipu sa aisa. Ia, mana I foi whamanatu atu I latou o whapeona whiwhie e whangota pāua. Ia, mana tua ina o le 5 pāua. Pea na o le 5 le whaatanga ona e whangota ina pe awe le whale. Ia, a e ifo I lava ia fua whaatatau. Ia, e le mawhaiona e awea ia pāua ni I po pāua ele I o ele I tatau ona whangota ina.
Ia o whamanatu maasani o te loe le faulia mta upu. Masani lawa fo i ona whamanatu atu e tufu e matasi. Ia le numero pa ua ia ina ne i mawai le tupe tutongi. Ia pe e tauleanga ina i fo i ma palapala i le ingoa. Ia ona le wa mai tatu talafo ia i le tai au nei. O le nama fai talafo o Nicola Willis po le ministao tupe le sa le ono ia au ililina ia le tau o le polo kapata. Ia o le whapea o le vai atu pe ia tau ngofia atu e tau ngofia atu le tau o le polo kapata i Australia pe a whaatu sa i le tau o le polo kapata i a tato i New Zealand nei. Te le toi o le whale o loa ai pe ia na ngata la wa ai o lo se fulu tasi tala tau o le polo kapata ia inisio supermarketi. Na o Sāmoa le sam whaiwhen whaso atu o te saula se fulu iwa tala iwa se fulu sene i le polo kapata atoa. Ia mantua Sāmoa e whaatau polo kapata toi whaatau le afol polo kapata. Tu se fulu tala iwa sene le tau o le afol polo kapata atoa. Ia ar polo kapata atoa la vai e le tele o whale o loa. Se fulu iwa, ia lua se fulu iwa sene o le tau na o polo kapata la i Sāmoa. Ia o le isi vaenga le na watu i tala fou. Ia o loa fo i e lea e te loa le e le fou. O le vaenga le te le ina ngautu pe tangata whaatau ona o le sese o tau o loa la e se tau lai whaatau ai pe display ai. E se le tau le te sau tutongi pe tutongi lau whaatau. E te le ina sau tutongi atu o vailunga le tupe tutongi lai lo le tau lai whaalau i loa ai o loa. Whapea mai ono sulu lua pasene o tangata whaatau o leana a fia i le vaenga lea. Mani got whamanatu mō tātou teito tasi. Ia siaki le. Toi siaki le o loa i e te atu a mese lava i le ngā te supermarket ia o tamai whale o loa fo i e dairies. Ia siaki en vaenga na ia sa o le o loa le tau lai whaalau i loa ai. Malau tupe le tutongi e pe alo e tutongi. Ma awafo ina i matamuli tātou e whai ia i whale o loa po o supermarket. Pea whapea ele o sa e te iloa, ele o sa o lau tupe le tutongi. Ia ma le tau le whaalau i loa ai. Po se o loa fo ina whaalau i loa mai se pa u. O le peo masina o me. Nam whaiona sia toi o le ali ta ualingo le whale o loa. Aina tuli matai ale pa u o telefoni. E le telefoni na o lai tusi mai le tau. Lua se lau iwa. Alalai kolosi e se lua se lau iwa. Ai whapea pa u ile se lau fitu iwa. Nam whailauna fisili le i se tasio ali. Lale umi o le tau pa u lea. Ai wha mai whata uma lea sa. Ia matoanga ilo i lea sto o na ai uma lea sa le seo. Matoa la sto o na ai. O amai ni telefoni tutongi. I tutongi atua lai tutongi le tau atua. I lua se lau fitu iwa. Ia whaatulo le i se tasio lau whata o loa. O le na matoa mai i whaatau le telefoni le i o le taimi e umai. Ai le wafai mai o ale o ali scan atu e lua se lau fitu iwa. O le tala le ali i le awhai mai. O ile ai wa umale pa u e umai le asfaraile. Ai mana toa le pipi ai lava le pepa o lo display ai. Se lau fitu iwa, lai kolosi e se le si tau. Ia, na mawhai ona whaftai fo e o le e mai lava talafoma tau mawaisina ma lama anga i nisi o vaenga. Ai mai se lava i vaenga i mai consumer, your rights as a consumer. Ia na mawhai lava ona mai telefoni se lau fitu iwa ma tau tino mai lava i sia li lea. Mai ia sa o tau o mātou e se o no lea lava lo display le telefoni lo na tau lea. Ia leo ave ese lo malatou pepa. O nisina vaenga mwhai fo i ona finau i ai pe whape le to te o atolo o iai lava tau i e pipi i ai. O tau lava nai te tau o nā loi pe whape o leo o lo pipi ai tau o le whaalawi loa ai. I o nisi o vaenga mwhai ona whaasoa tuai le nei. Tai au, tali tula iwa ia o le whapoponga o tātou talafo mai Sāmoa tapina ina le sunga e Tasesa Lam Sam. Ia ma tātou talafo i New Zealand nei pe on tapina ina e Savelina Kasiano whawhitai.
Whatala whātulu tātou tino leisi fo ile nei whao poponga o tala mai Sāmoa I mea lo tupu ai o se mai ele whaafonga. Ua whamaunia mai le whionga le minista tausi o tupe le atidoo le whionga lautimu ia a fo wele se wā ai. Ua toe whaafo I atu ia tā vale sa whaonga ina le whionga le whonga whitalai ma le sui whonga whitalai. Ina ua mai o na whaai loa le tali mai o le whionga ile lo I sili e wha maalama mai ta iala o le tula whono le mata opo. Le uto e wha fwoi mai tono o le office o le whono. E le whionga le whonga whitalai, wa pe fwoi le sui whonga whitalai. E pe veo na manino e le wholsanga le whionga e le tumaitai lo I sit. O se tasi ne o mata opo e le imanino e le mamano le atuno o le wha tula nganga o lo ta oto e le tula whono. E le teimi e muta e le whaonga ina se tasi o aseta le malo pe a whai e wha ta ape se pāne mene. Ana sau no le whionga le minista tausi o tupe, o le whaavai mata iala o lo ta oto e le tula whono e ai se malo tausi. Mai I le aso e whaata ape ai se pāne mene, e te tau o na mai ala vai aso mua. E toe whaafo I ane te tonu a seta pe o na whaonga e na e minista lango whong whetalai ma le sui whong whetalai. Ma le ta avale lo whaonga e na le tai o le tuangai. O le me mua mo le mea lea. E whooringa mai ai le amatanga e pe le imanino le leivaenga ia. E mese ala I le mea lea I le sui whong whitalai. Ia mese voi la I le whionga le whong whitalai. Awa o le fwoi sa fsiringia voi le totongi wha wau pia o le whionga le whong whitalai. Ia le umanino. Le lau wha manino le whionga le loia siri. Ia le lau manino I le mea lea. Le fwoi sa manino al wholsanga le whionga le tamaitai loia siri. Ia tūlanga alia I le isi anganga voi le e la asia le tūlanga al wha marusia tūla whono. Ia no tūlanga le o whaalolungia. Ia misia ia ele ngata I tūlanga ia tūlanga tofi tau o loa whaalwhawai. Ia o le whaalolungia fo ia ofisa ia. Tau o loa ia pe o le ofisa o le whonga le whono. Ia ofisa o le parmi, ia ofisa o minista, ia o le ofisa le ao le manu. Ia pe o isu ia I tūlanga ia. Ia ale la ua malamalama. Ia le voi la ua sta ia mai le ufa maua mai nei o le ufa fo ia mai tava. Na whasiringia fo inisio lea te nuu I le sa whaonga e na le sui whong whitalai lea na la vea. Man toe whaale leia e le silia I le se fulu wa wheta la le pomolia le whaalapa pitonga o le malu si angatau I le tise. Ai le tali mai al mtanga luenga o leo. O le oso whaafua se o le ngase o le sui whong whitalai. Na mafuai o le te whaitu o le taavale maso o le pomoli. O le la vea lo na lua o le taavale ia te ia lava. Na whaamanino fo I le mtanga luenga o leo. O le se o le isi ta avale na afuai o na la vea. O a whautua ina na malo ni usila o lato tangata e malanga mai I Sāmoa. E na ia tā pena le leia lato in siua, a o le malanga ia tunu I olo o a fia le tenki fever, e au fia I molo tātou tunu. E Sāmoa le whaasolo mai le vaiaso o mawai ma le vaiaso nei, o lo moni maui nai le tumutumo mo tangata ngase ulu mto tua ma whare mai wha I tuma lo. E le toa tele ma le si tia pio le fwai numero o alo ma whanau e a fia e le sia mo le fiva pona evi po le tenki fiva. Le fwai wa wha mao nia na mao mau e o soi fua ni alo tama I ta I se toa lua le atunu e se fulu ma le lua ma le valu tausanga mai vai loa fale ata. E wha maunga wai le vao le lua se lau I le tolu se lau le fai tawa o wha I o whanau e siaki I le aso e tasi mai ua le lava fwai moenga le potu tau fia o whanau mai o isio I lantolo tau fia, wa saule pala le isu se itu lou. O lo le lifa tausanga I lantolo a fia tele, I le lua se folu anga I le lima tausanga le mātutua. O toe tol po atu mo le isi lua vai aso toe vala au ele wha awa wino le mata opu, a le tamai alo mitusi si kuka, po le tama le ele loa I lunga o penga wha I langi, pe o na talo sanga le tua leo se wha mai a lato mo lianga. O mo lianga le tua leo, e au fia ai le whaia leo wha amtalanga I wha leanga I nai le tamali anga o se tangata. A toi ma le whaia leo wha amtalanga tau wha amatau e wha o ngai nai upeng te wha I tangi, e wha sanga inisio I lanto e toa valu, e au fia ai ma le taitai o le wang wha upo whaia le JPP. Mai o lo nofo tau fia pelta mai alo mtusi lalo wawa inga leo. Sa I au lia lea so wha le masina fōu au kuso, e toe wala au e tūla I le whaama sinonga. O le vea so nei lena wala au e luma le whaama sinonga,
E lātou e tō tolu ia na mōlia e le official whainga pālota, e lo lātou whaonga ina o pepa whaamao nio nisi, e resta lai le lolo whainga pālota, peitai na maua e foi, o lātou whaonga ina foi ia pepa whanau, e whai ai o lātou tusi fo lau. I tawaru mangal whaamsinonga le vai aso nei le mata opo i lātou wia, na tāro sanga i lo official le lo i sili, e whase e atu le mata opo a liu whea wali i waita, ma sio se whareni po soe sio se whareni, i le whaamsinonga māua lunga, se i vanga na aisi lia le milui sangote, e le mafua anga, o le mata opu tau tusi folau, e na o le whaamsinonga māua lunga i lo tea mata opu ia. A o le tamaitai a si lia le milui sangote, o lo ia te e na uma mōlianga o lo whaasanga ia te ia. O le tamaitai a si lia lemi, na maua mai le taamilisanga le restala le au whainga ruenga i Savai, sa whaatino le awhio anga o sa whai. Mai i mōlianga mwha maumaunga le tua leo leo whaasanga le tamaitai a si lia, o le vao le aso se fulma leono i Anuari, o le tausanga i luafe se fulma leono, e o mai le so, o lo whaunga i nei le tamaitai i le tusi folau ma pepa whanau o le isi tangata. Mai wa tolu po i lana mata opo e toe vana au le aso se fulma le fitu ma le aso se fulma le valu, o le masino se tema i le tausanga nei. O tala fo uia mai Sāmoa manuia fo i le nei aso i fo whango le awhenga iai, ma si o tātua tanu, whaso i fo ia. Tala flaval whapoponga o talafou mai le si ufonga le laumoa mo le nei tau o le asolua sfultolo i ulai lua whelua 5. E lua ma le awha tausanga na whaasala ina i le whalepuipui se tamai ona tolu tausanga le matua. E le whaamasnonga whaitua malo porirua i le asolua i mōlianga i lalo le tola fono whainga whaiva pe ona whaia i le matanga luenga mo primary industries le tangi. Wa whaasaina fo i ona toi whangota mo tausanga e tolu. O November lua whelua lua na whaia i le ofisa whainga whaiva se su enga i le whale o lea tama ma mawaini pāua se ono se fululima o whaamalo i tutono le pusa aisa. Whaatase mani pāua lo iai lava atingi e 5 se lau 5 se fulufā i te tono se isi pusa aisa. Wa maua ele tele o nei pāua ua whaaono se fulu. Wa maua lunga atuai na ilo leo whainga whaatangaina e te tauna whaangotaina i le aso. E whaalima pāua e le au sia le lapopo a whaatangaina. A o tatalia le taimi e tō laulau e lona whaasalanga. Sa ia toi whaangotaina fo isi pāua e wha se fulu walu. E au fiei pāua e 2 se fulu iwa i lalo i fo le lapopo a whaatangaina. Sa fuafua fo i lea tamai whaata watu ia pāua. O se ngā i ngai whaasaina i le tū la fono. Pio na whaalia fuel tasker o le ofisa o whainga whaiva. E whaita wafe tupena fōa i e tangata New Zealand mō a ingai kāsa wa tau fia le au nanga le PayPal e au noma se mafu anga ufa ai loaina sa whaatolanga ina Emily Wright o se tusitala New Zealand se whaaputunga tupe e tā ua o le Aotearoa tu Kāsa Mutual Aid e awala tu i le kōwhai o se au nanga mawafua e lafo pe wha o atoi tupe le PayPal e umane le lua se fulufai tu la wasilia ma le valu afe tala ua mawhai ana fōa i e tangata e tu samale to aiva se lau e mawhai e rights o na lafo lea tupe tangata Palestina o lo mo mia ina se fisoso ani peitai na te ena ina lana talo sanga e talai i tua le tupe ma ta pepe whaamuta malana te o ngā tupe na ia whaalia i lunga le leite o New Zealand e le i mawhai le PayPal o na ta watu ia te ia le mafuanga ua tā puni e lana te o ngā tupe ma sa whaailoane e se lau valu se fuluaso o le a tau fia i le tupe o lona talitonunga ua whaapolo kiki le mafuanga ua tau fia i le tupe ona o lena whaalia fo ia isi tangata na tau fia fo ia la tau tupe mō kāsa o le taimi lava na whaeloa tuai o tupe ave mō Palestina na tāpuni ai fo i mā la tau te o ngā tupe na whaafsa o tai le leite o New Zealand le PayPal mō se whaamatalanga peitai e le i mawāto se tali.
E toi a matai le tae o nei tawala manga le whaamasnonga o Julia de Luni le olo tua ia ile maliu fasiolo na tina fitu iwa tau sanga le matua o Helen Gregory na fasio tia le asoluas fulfa Januari lua felua fa ilona ainga I Kendala o le asoluas fultolo Iuni na matatula I ai de Luni ile whaamasnonga mawalunga I Wellingtone ma o le fina walo ia leo leo na osofa ia de Luni lo na tina I se mea faitino mamafa a tono e mafua ona oni mata o putau tupe po o se fe ese a inga I mafua I se tupe ua ngau ia ma whaafolinga I leno whangana tupo I leo sfa inga e folinga sapa u maile tina I le potu pito I lunga o le fale pe taina ta uelo ia le to maitai sa whaapito tasi le su e ngā leo ma fina watu la tau tele I su e na le leini tangata ese e ono masalomia sa talo sanga ina e whaamasino Peter Churchman le au whaatono le whaamasnonga pole jury ina ia ilo le leimo li mausa o la tau whaafonga iai I le whaamasinonga I o ngā tasi mawhina o ngā aitu o mai lua. Sa ia whaamanatu fo ia I lātou. E ui ua whaalia le sao de Luni e tusai ma maua nisi o tangata na whaia lātou moli mau. E au fia I tangata popoto whaapito ai mata upatau tupe, whaapea tangata o lona ainga, peita ai e le whaapea e mautino aina ia whaatino ina le whaau onga o le oti I lona tina. O le awhasilingia le minista o tupe Nicola Willis le kamupania le Fonterra I le taungata po le mawalunga le tau o le pata I tutono New Zealand. Na whaalia Willis I lunga le First Stop e fōlinga le sao le tūlanga o le taungo fiato le pata I supermarketi I Ausitalia. Na whaalia le minista ila na fono maasani ma whaala patupotonga o kampania o loenga o si maile susu I le afiafi o le asolua. O lona le fiafia o na unisio taimi a matamata I lunga le upenga ta whailangi a se tasi o supermarketi Keti Ausitalia na te whaaiele fōlinga taungo fiato le pata na ilo I tutono New Zealand o nā tangia mai ailea e le sao o le masina o me na laina I tangata I whawhalwhai tutoa o le whale o loa tele le Costco I Aukilani ina uapa u whaapito aile tau o le pata sa whautoa ina le taita I fono o le whaalapatupotonga o le au whaila fumano Carl Dean whale o loa ina ia whaapa u vamea la tau pe apa u tau o ia o loa mai le ise mea tele ma whaiona whai atu I ai ele Fonterra. Ua mana o le Consumer New Zealand I le whainga malo ina ia sa ili le mata o poli tau whaaseo supermarketi I le tau o ala tau o loa. O se tūlanga maasani leo loa a fia I tele tangata whaatau. O na ao atu tangata I tutongi ala tau whaatau e le tutusa pe sili atu tau la tau te tutongina na ilo tau lo whaalau iloa I lunga o loa. Na whaalia le foodstuffs le ayana le New World ma le Pack and Save e le wa ai whaatau wa ale company I tau o ala tau o loa ma o ala tau whaini por kalame fo ia ia whaafita hauli. Ma oa ole au whainga alwenga e whaititia ia sasi na whaalia le whaululunga o Consumer New Zealand, John Duffy. A tono e fōlinga la I titi mō tangata whaatau ta I to atasi. Le se o loa peitai wa whaitau miliona tupe au whaia tangata New Zealand ua ngāwai I tau sanga ta I tasi. E tatau I le malo na sanga iane e whai I eise fuafuanga ma ua amata ina nei se tala sanga e saini I tangata ina ia whaamamafani whaasalanga pe a solia le tū la fono fe whaataua inga tala whea ngai. Ua mana o fo I le consumer ina ia whaamalo sia le whai o se ta ia lai whaasa o le iei tau o loa ina ia mawhai o na tali supermarketi mōni o la tau sasi ma I autometi fo ini tau I mō tangata whaatau na ovani tupe na o la tau tutongina na I lo le tau la tau te tutongina ai se o loa na whaalia e Duffy I se saili linga taluai nei na I loa I ono lua pasene o tangata whaatau sa o la tau moli mawina le sise o tau o loa I le tau sanga taluai. Walu ia le pale mia Christopher Luxon le taitai o le Labour Chris Hipkins ina ia tali ma whaailoa so o se polisi ala lato vaenga whaapwhai. Ina ua fasilingia winga I le whaingo fio le tūlango whia ngai ma le National ila lato pola kalami o le Child Care Support Scheme na whaalau loa I le Labour. Ina o le se lauli ma tolu a inga na tauli maina le whaamanianga pito ma walunga o le pola kalami o le Family Boost. Ua matua ese ma mao ma le lua se fulutasi afe o a inga le na whaaleo I le malo I whaapea
e anga waa i ai mo le tupe atoa pe a whaalauiloa pe ona ia le tausanga taluai na te laksan i se finangalo le taitai o le leipa e whaapea ua le manuia le Apollo Kalame na ia sauno ai na te le taliaina ni awa onga mai a Hipkins po le leipa e le iloa le mea e whai o lātou fo ilea nā lai ona whia ngaila lātou whai ngā mālo ma ia whaafita aule na sauno al pālemia e ona sifulu afe ainga o tauli maina sina fesosoani mai le polisi o le Family Boost ma le isi lua se fulu afe e le oto e mamao aianga wa afo iai na Charlie Hipkins i le muso le National e tautino le whaale e tono la lātou Apollo Kalame le Family Boost ua popole ne o lātou o so whainai o ia ma la lātou vaenga whai a le leipa na whetalia i fo ita i e to olua le tae ona nafi e whaatatau i le tau o le pata le ana si itia mawalunga i le valu tā la ono sfulsene mo le polo kapata e 5 se lau kalama. Ita alonga o le ale avanole to mai tai o Amelia Ran e ke nasio mo ta alonga whaavau malo i le nei tausanga na whaalia le kaptene o le au nei tipolo New Zealand e mo mia tele lea malo longa a wā lona ma fau tino malona nganga sa i fo i le taimina malo loai e ke nasio lea fo i na le ta aloai i le Nations Cup i le luafe loa tolu ua whaafitu se fuluiva o na la e ke nasio le ofua New Zealand ma sa ia kaptene ina le awa New Zealand i ta amelo sanga o le Constellation Cup i le luafe loa tasi ma le luafe loa wha i ana siamu pini ai New Zealand ua whaalia le whaia onga Dame Nolin taurua o lona whaanaunga ia avea swinga o tula fono ianga wa au tene e mawhai ai o nā wanoa Grace and Weke mo le filifilinga o le au ale ai o lona winga e to olua to mai tai wha moimoina o le amisia mai lea ta amilo sanga. E uia tali tonu le tuli manu a Joseph Parker o Alexander Usyk le tamafuso pito ilonga le lalangi. Ai to atasi lava le tamafuso le tuto e titauna la fai pele e wha amautu le moni o le tali tonunga o le sunga le ia Parker o le tamilu sangalo na 5 na manu malo ai Usyk. I le to ioti le fuso anga maleali i matauti o Daniel Tibua i le aso sa taluai maana sauno le pule a Parker o David Higgins o wha amauni ele matautia male ilonga Usyk o Parker ka lea o soe nei e luina le fusi pe ona whaalia Higgins a whai e whaamumua Usyk lo na tala whaasolopito ma whaawau pe ona tauwhi uma fusi i a teia o le isi ana fusu anga e titauna soai o Parker peitai e ono mana o Usyk e whaonga le isi ana fusu anga e mawaini se tupe e tatau i tama fusu o le pahanga mamafa i le tūlanga mawalunga lea ona tau mawhai e manu malo i le sampini o le panga mamafa e tuu whaatasia i a fusi o le mea tonu lava lea e lai ona fusu Parker ma olona lea whaamoemoenga i a sosoa i nei se fusu anga ma Usyk pe ona sauno Higgins o mana ola na tuli manu i a wawe whai lea fusu anga po o whea lava e whai ai a i a tau nuu e le imai a le tau sanga. Tala whauia mai le si ufonga le lamoa mo le nei vaenga o le tai hao.
whawhiwhianga ia manu o le waweao ia mai le signature choir ia mai le orchestra New Zealand Symphony Orchestra le sa whaatala noa tua i le fionga whipulea ai Helen Moananu le waiaso talu ai ia o le amwhaiuntu tui whaafonga whaatala noa ngai le tu lai se fulu Vivi whailo atu le wamanga luet o lu atu ma leo soia Savelina ia ili nei tae au wha au au tau tua si ufonga lau mua. Ta alofa malo tui fua Savelina nei tae. Ta alofa ana o kaswaianga a. Tuai mare pasia. Pe o talana tātou e whai Sāmoa pe atu wai le usu a. Wau misi le pasi usu. Ia o tātou le tau te wheo i ta avale manu whaa whinei atunu. Ia wala e malulu. Ia tau mawhai e tau ave e sele ai sali ta avale. Ia a whai atu fwoi lal ta avale o la isina me voi whale e tonu. Ia e le leia le wha mauti noa mua mua. Ai le isau le angai whai sim mau mai o tau le. O tau tau langa i porirua o mātou i no fwoi tua. Ia sa fwoi la ia lea o ka se poloka o le awala le sau mai o ia mātou. Ia sau i pitone. Ia whai a se poloka te le o le awala. I pe o le mafu angana o whai e si tuai mai. Tuai la titi mai a ana ni hitai au. Le ai. Ia o vaengana whapena e tutupu. Savelina a mesa lawe ta awale o tau. Fiu fo i tau whakilia le aisa pe whape to anu o le tia ata. Ia leia mātou i porua le lata mai le tatou ofisa. Ia e pe o orua mla whionga le lipu le wa mamao. Ia ma le tatou ofisa e malo lava le usupo malo fo i le. Ele a whain. Ia mana i fo i whalongolongo atu i tatou talafo. Ai mana i fo i whalongolongo atu le pese le toa mai atu Savelina. Ia ale mana moana. Sa o le ana. Mana ia i o le pese leo. Te mantua le tatou o ngai le. Le tatou i fo i whata i ta inga ma le konseti. A le konseti mua le mana moana ma le orchestra. Ia polo wha i le tele lea. A New Zealand le sa ta whata sima le o whai pese lea. I la lato konseti o le mana moana. Pelana e wha alia le sa. Whaatala noa toa le whionga i afpolea i Helen. Moana nu tupai i le asfaraili. Ia sa whaamatala ia le lato konseti le fuafua i le aso la tae au. Ia ma le aso wharaili. Ia ai whaano noa e whaasisi la tu a whaiwhia musau pe paul whale. Ia umalie ua taulia uma pepa o aso nei e lua. Na mua uma pepa le aso wharaili. Ia ai toi siaki o tu fo ila stofi. Ia uma fo ia pe paul whale mo le mata. Ta umai ai. Matua i fia tangata i le konseti le ona o ka semana o ta ua vale sa ta i le konseti mua ia se le laki o tātou na amata i Wellington ia le foi la toi tau walunga i Wellington moni le Savelina wa le wo o foi la tau whawhiwhianga i sini ia foi mai sini au kilani foi kilani le wa lua e la tau konseti fai au kilani o tātou le na misil tau sangata luai ia le wa mana ia le umawala manoa Wellington i le vai aso nei la so le atai au malas farili mana ia la le e lua aso o te ilo le ile stangata lai fa atau e alu la stofi to alu la farili e pe atu le vano ile stangata lai tau su el pepa to fa atau mai lo tike o pese ana e usu lai toi fai fo ile farili e o le vave o le alua o pepa o le fale o le le e wa ai atu o fiu e tu le atu se pepa o le fale wo watu wai le anga lesa e Sāmoa i te saua o man fa atau mato pepa e tanga foi toi fa atau mai ai paseni ia sa o le le ia ai atonu e te tala foi lava no pe fa pe lava e ese ta se fia bala au mai e fa soa mai i au fai pese pe sa wai foi konseti ia wala foi sala tola ngona ina ia ile taimi nei to tono o fale nei sa fai konseti ma e o fai atato ona la atato sa fa tali se i o malel pese a ia tato Wellington tato pisa o lo o atau te fifa longo leile mana i ol tai no pese tu fa atasi male matango fio si o fonga lo fai pese o ka semana i al fa long ia fai sa is tasina fa fonga mai pesa wai fo ia konseti ia mana i fo le fa i lo mai ia pala fo isa langona sa ai i lo awai ia konseti ala mana moan o le si vaenga ana le fo isa ile se o fai pese le e mawa e tato Wellington e wa tato o fai pese te mita ala o Pasifika pela la fai pese fo le Pacific
connection. Le samalanga fo i Amerika tauwanga le sa whai ai. Ia lena tūlanga tolu. Ia mtua maua e fo ia le tamu whainga ana fo ia lam whana. Ia an mana o le taitai e nei tamaitai ia o tamaitai. Ia. Tangaloa Henrietta Hankin. Ia le nala. Taitai ia le Pacific Connection. Maa nei ia Savelina sa au. E au le ina i lau tamaitai. Sa o le nei. Tamaitai. Ia na wa il matangofi. Ia mana fo au fai pesa wa pe fo i se si o fi faso mai. Na awaina kon seti fo i sa fai. Ia le maa nei ai o tā lenia tātou Pasifika. E tātou Sāmoa fo i nei fo i mea lufa o le pese. Monili. Ia lewa tana tā laina tolu wa lima lo o whātasi pe fi whasoa mai. Ia pena e awai ia i kono seti. Ia aso se tasio nisio au whai pese ia po le mana moana. Ia po le Pacific Connection. Ia ona e whasoa mai le lunga tātou laina. Tolu wa lima lo o whātasi. Ia pete comment mai fo i lunga tātou Facebook. Ma le YouTube. Nisini o lato whātunga sui whewhiloi wha Sāmoa o si mai le whaafonga.
Ia stasina o whaafifianga le o whaipese lava lea, ia ma le konseti le nao le mana moana, ia pe a whai o nei lau pe paulu fale po lau ticket, ia amu ia oe, pe a whai e te ulfale i le astofi, ma le asofa raile. Ia, o le tatam noai wanga ia ana ioi, wale anga e to te lea tanga tau le fia maua, ia ni pepa, ia ai ona ua watu wai. Pe te wa umane tati u te wha vili mai sisi whapea. Io mei watu pepa ia maulu. Le wei le tawa la au savelina. Ia le ta alofa ma lor soifua. Aro te fua la le. O iso ni. Ia ma loa. O mai oi. Papai ale le kio. Alo. Apa ia sabalina ia va pe voiana. Ma Lo loa. lava se fa mon via le toa. Oh, via falo ngolongo. Walo kisa unge ke alwa ile kung te ki. O iso le ta ila. Aia. Le tu fala ile. Ia. O ke la ke awa e siau te siau whanga ue. Ke abe ia o whakapawa. Ma wale boi au ki launi. Pa whainga le siaua. Ale fionga ia pulea. Inga siau tuai te whanga o mako woa abe po ia uia i lunga e. O taibili. O le komu sai ele. Ele isa bango ele ofia ia ile kwa komu sai te ono. Ale le me ke mimikai. Po inga le o tera mimikai alo Sāmoa. O tera pinga o malo o alo Sāmoa. E kakawa po fea lava. E le pinga o malo kamapanga o Sāmoa. E menga pe ia ke o kamakua. O ke o wa pe walinga ko roi makawi ke mapa o pauli. Pinga o malo ka kukua a. Ai o kako ai ngi. Makako mo se olanga se saulo konga se olanga lele o kako mai papu. Ia, pe o menga ke mapa o paula ba ia o ka kamakua. Mapa o pauli pinga o malo panga. Pa fe kai a pule ai. Pero mika po renga leo o ilanga pinga o malo ke lelo pailonga. Ia, lo loku whanga i foi se o whanga kei la koe karasia i lere. Ia i foi lere i le pionga le ripule ia masanga i kei le PIC. Ia, ke pape kai foi ia o se o grandson foi ia. Enga po ia le pionga pule ai pape se koka si le sia stango o aluai foi. I menga whai ele. Ale aunga sa. O le se foi lea alofa i whāngau o se kamali i po i ngau ia pāle leia kupulanga e lau vai pāle mapo pau iai ia i longa nganga malonga ia po i kamali ianga e lau le makau ia pulea ke pape kai wa makope pulenga toi pui ngi ia le lau ke pape kai foi o lo makau i whanga ngei ngā soipu e ma whanga wai. O ke mika lo ke wawa ai aku mo kuri makai ia. O ko akele la ko lo kau ave ia nganga o makua ma. Mele nganga leo Sāmoa, pinga o malo, makau kua ngare ngō Sāmoa. Ia ole nganga le ia kia. Ia kau kua ngā ia le ngō Sāmoa. Ma ia pinga o mano ile ase te pa mo mako la makua. Pa mo kwa mako la makua ana ia pangau. A la ko lele. Ia pole ole le mimika mai ai ele ma. Te kangi si mai ma. Pa manguia mai. Pangau pa malo ko ile pionga pule ai. Ilonga pinga o malo. Ia malanga sa lengi wala ulo ai. Ia mga kuha. Okay, masala o yersa mo wale nga lo pakasi male orchestra ngi ila. Ila makau ia para mapopau. Kasi nga kulanga. Ia masala o ia le sa mo wale nga lo pakasi male. Wala fai pese kongia po la fai pese la wilo ngi sila le orchestra. Ia okay, ia le poke alo ai pola smole. O la kila. Ia le nga yo me opanga we. Ila o bakuru pa yo Sāmoa. Pe ave ia mako ngera o mako kua. O kai wakare ko ya ka vale o ka. Kare ko mafai ko ya ka vale o sa wal makua ia o ka pa ma vai. Pa ola le be ia ole me ke pia ia
ia le ka ko la whanga o e vea. Ia me la le, o saungi le foi. Okay. An waku foi ile kong sekile le spalaile. Ia. Nalo sia. Okay, le ngau sau de alta ia. Iyo e. Ia kasi mo se foi se. Mas esse consegue, mas vou engilo a pepa. Engilo a pepa. Awal pole le pe tau te whilo ai ai lama. Oi, ia, wadalei la. Ia, wadalei. Ia, whawhetai lava le toa. Kai po ko kala me manga, ia male au delei. Mo ia akiri o lua pai valo pilima, alo pakele a. Ia, manuia foi lo was. Whāsoifua. Ana Isabelina lewa. So taisa me ale tangata sa Hawaii I se tasio konseti poni se konseti ale mana moana sa ole leia e selmana I ol whanongolongo atu I ol moli maua lea e tuto sa ia finangalo fo I ol to te le tangata sa tanoa tu sa Hawaii I le ole finangalo ale tasi le mana ia le mita pea o I tutonu mwha longo ia mawa ai atu fo I o alo Sāmoa le tai mai nei maenga fo I o le soifuanga I ala tau tā leni I alo mwhai ona whaafia I o tātou tangata. Moni lei. Ia manuia fo I tā penanga pe whapele o ilau pe paulu fale. Ia I konseti la soa tae ao. Ia po la sfaraile. Sa ole lei. Malo. Vai fois whafifianga o le whafifianga mai le sunga ya le sali o tonai. Ia o lana pese le ula fala. Lo ula fala he tiwai ia uevanga o lo manongi e iloai oe lo ua lo famoe lo la lele I manongi sasala la upele la ula fala ele umale mana oia oe ola ufa asolo Sāmoa olo ua tunu ela ali matu
Go hit the mama. Nisi o whātunga ia mai le au whaipese, Signature Choir, mana moana ia ma le whaile tele na New Zealand. Savelina le weile tāwala au nungo le laina. Alo. Tā lofa mālo soifua manuia. Tā lofa lava. Māloa soifua manuia ia te o lua tau sala ole. O lo whea ngai mga luenga. Ano o vili atu, ono le ana lua sa noa mai. Ia. Ia inisi fo sa awai whaafiwhia ngai pe ona o lua
au mai a fo ili nei aso te mana ia le whalongolongo mwhafonga tātou atunu. Ia e wau te whia whaaso atu. A wau e masani ana mao ma le toia ina po ile aingai. I vai i mea tātā ai whawhiwhianga le whanau. Na mao fo iau kilani le mea na masi i ai le au whai pese. Ono le langona lava ese le whia lango ina wha moe ngal whanau. Le ngata fo i whanau le ainga o lo awai ai. Ia ai mai se o alo ma whanau o se o tātou watu nuu ia. O lo lātou wofo fo ili soifua ma le o la au nei lia fo i vaenga tāua. Ai mai se fo i o lo lātou tai ina lea wha moe. Ia e vi ia i lava lea tua i lo nā lo whai ala i le tō mai. O anga waa mata le ni o lo fo ina le tua ina o tato walo ma whanau se o vili atu le o te lango ina e se ma nei o lo ta awai i whaafianga na mao i au kilani ma le tamale a inga i wha pia fo ila le fo ila e o fo i whaafianga na tata i ne Wellington ma te awai o le fo i wha moe wha iunga nei vai aso e awai atu i fo i alato fo i tau mo whainga ona o le lango lava male watu fo i e whaafia ma lato mata fo i lato ngayo inga ma mea umalo lato tā pena ona i lava leanga Whafsila to atina ona o le sau noa ona i eina i alo ma whanau i totono o le whai pese po o le polkalani lea o le se lato whaamatalanga i le iai i totono o le fo i au whai pese ma le fo i whaafianga o maua e le matali ia o le tama fo i o lo fea ngai manisi fo i o ngā luenga o le whaonga ina lava o le tāleni o le langona fia lava o le fia a wai tutono le mafutanga mawai mafutanga fia o lato o uso tua whaafine ai mai se o le whetu wha i o lato langona mamanatu e pe o le atia e ina ma le fausia ina o ni pese ai mai se foi o pese ma musika mai aso ia a leo lo toi fa ola pe ona lato au mai me se fo le sunga ia pule ai hele no lo taita ia le vaenga ia fa tasi ma le lango le mana io le MC le sunga ia to finga ese le mana o le tala fia na fa na o le fia fo le maua i mafutanga mai se o le o io ma o tamai tene le fa na ni si le tulo a le lato ngana o lato fasoa ia e tala no mai lava le fa Sāmoa paule mea e o mai fo i lato fe sili mai le pese lea e o fo ini upolo ta o tone fia malama i le winga fa matala iai winga fa matala atu iai o le pese lea na fausia e ai i Sāmoa ta o atu i fa pena o le pese lea na fausia tonu lava pena fatina i le vaitai mi tonu na tupu ai se mea ta o tonu Sāmoa fa pena langona le whanau ai ese lo ta fia e lango fa moe ngolo fea ngai ma le whanau so se mea lava e o iai me na o vili atu ai o no le te dua sau no mai fa so tai atu ma tu fatu ni langona fo e tu sai fo ima fa moe ngol fa nau talo ile atua ia fa mania pe le fa nau ma lo fe ngai ai ma to finga ma tiu te me so taleni ia ma o pero lato so i fu ma le ola le ma lo si mai le ali fa tino e lato fo nga uma io sia o bala awa tu le ma le nganga fa ma wala lo lava ia mania tele lava o lua ma fia ngai ai ma ngā luengo le ne yaso familiele atua alo fatele atu lava tai lava tina le whaasoa mai familiele aso tai lava molo wawa noa Whaasoi fua Mana ia la le ua wala au mai ni so le la to wala whanau tono le au whai pese ia mai se fo le konsete lea e se fo ila ngona o nai mātua ai le wa ai atu i nai alo whanau ia o lea e tutu mai ma pepese mai ma o fia i tutono nei mea mātango fiolo o lato whaia ia ai mita mātua ia tātou i tamu whainga nei alo whanau ma lo la ma lo foi ale fo le tapua inga mātua ma la lato lango ia ele manuia fo i whaiva o nei whanau o lo iai mana ia whaasoa tina savelina i whaonganga o le tālini sa o lele ia mana ia fo i sa o le o le tapua inga fo i nei tātou mātua ia lea nei ona e manuia whaiva o nei whanau sa o lele
Ia o te iloa le ngā tai I le alua le au whai pesele nei o le ua fo I mai sini o le na matua tutusa fo ia malango nei me tutupu ia tātou I nei I le whaatomulia ma le uma o pepa na whaatau. Ia o le lopo o pei lava o na sauno I le fionga ia fpulea I le talnoanga. Ia le mana ia toi whaafonga mai le talnoanga na le la tātou le tui lai sifulu tae o nei. Ia le toi whaalau tele whaamatala le fionga ia fpulea I Helen. Ia vaenga umalawa le whaamoe moe lea sa whai sini. Ia le ngata fo ilio isi whaamoe moe sa whai I Aukilani ma lalo nei Wellington. Ia whaatasela ma konseti o fua tu ia I whaingola vai aso. Mantua lai wa iei ma isi pese fau ia o whaopopo. Ia e mai sea pese fau ia te fia ia ana. O le mana fia ia cherry. O le mana ia Savelina Elena o pese Sāmoa. Ia o pese isi atunu o le Pasifika. Ia pele ele pese toke lau le sa taina atu ana nei. Ia pese tamale o vania. Nini o vania ele o toe langina. Ia ele au fai pese. Ia. O le si foi vaenga tāua sa whaafisile atua I afpulea I le taimil tanoanga. Pula langona o tangata nei ana pese ia ua whaonga mai. I le whaalongo atua ini mai I le wha ili tele nei a New Zealand. Ia ma sini fo I le sa iai. Ia lātou pese, lātou pese na whatu. Ia e maa nei ala whaamtalanga e pulea ai te mauala pe a Charlesford whanangolongo mai le tanoanga na. Ele lei fo ia tāpena ili tangata lele I matamata mua ai. Awa pe lela e sue te alu e te matamata I konseti lea tai ao poles wharei. Ia. Ai lei te maua I se whaamatalanga I te alu atu I te matamata. Ia lau o mana whaamatala atu e whapulea. Ia vaenga mana I o pokalamene. Ia te matamata. Le me la le nsauno e whapulea. O I saola. O le pese la le nsauno e whapulea. I le talnoanga lea. Mana ia tele. Ia, na o le whaataatianga na le tātou polkalame nei aso. O le itulai se fulu on toi whaafonga lea. I le whaatala noanga ma le songa a whepulea. Savelino te lo tāwala umunumuli le wasau. Ia. Tālofa ma lo soi fua. Ia whataro whatfo ia te o dua fo I oro o whawhuina re. Tātum tā matango fie fo ni. Tā iau ma lo langi e mama soi fua maua. Malo fo I soi fua. Ia e fia whaso atu fo I tūranga te o pese. Ngā rena lua wha ia mai tonu fo I ratato le te o whanongolongo. Ia o au. E ei lau na whaavai mai le au whai pese lea. E o lau tama uru matua lava. O rea na amatai na mai a ia tūlanga ia. Ia na mato wōra vai Australia. Na tutongi no pa ia pasese. E le isi au tamara I titi ma lau tota fo. Mato wō uma ta pua I le lato whamoe moe. I o. Na mato no nofo iale I ofatu a mato wō mai. Na mua mai lato. Wanto e saufu I na la tu ia la tama fa mai ele mafai ona o no fota tu o fatasi ala mato wo pele anga mato mana fa malanga fatasi malanga no fertu le awat poli o me ma popona o mo moata tu felo ai o ia na fa pena o le mata ngo fie ia e umana na fai mai o le teimu o tala fo ina le ia la e fo ia se siva mai lunga ia o faali uma fa mai ia o le hao o le teimi o le ato sila fo ia I te me o tau fo ina e anai whanau ai fai le siva oka le mana ia ai to va mai ala I peste a fa pe o le toke o le to na o le la pa to lona fo ia la u le ngana sa we pese luma mua fo na le mic de bia ma seteni ia ala mana ia fo i le taimi e o le ala vatanga fai e so se la to pese la vai fai e to vama ia pe Sāmoa e taimi la vata mai sa ina le na lota o lo ni swapa o ka le tumu wa mato ai le lopo te me I o fo le me na mato ai mato ia ina uma mato feilua ia ma wa le fo le mea wa feilua I ba wala o tu uma ia mana I whanau pinga le ma mau
o mena no foi awo atua no foi tapo ia ina wai lore au fai te selia ia ina matang o fie ia e to vama ia e peste senga a uma de peste wai uma ia atu no ore ia tu tonula tu walo au fai te selia e ia le taime ta tala mai ia le avanoa ona o mai le pro le tama ma le tene o mai te pese ai uma ia matobama ia e peste Sāmoa Peste mai ala tu otal matang ofie o istia taimi bak tu fo yale te e tau malinga tu ai motalo i mata ona o tia o tia fo nale le se alo fani mai wa le fa tu tsaina wa fo le wa fai o ona fa pea wa maua mai fo ye o ia fa matalanga fo i au fai pese atu ni e na la tu bala au ia fa lolong ia mai ye loe o atu e tu fa tasi oka okai o le taimi ale mana i o la tutoninga wa sa sala lau uma mai ai lunga fo ina le taimi na le ala o mai taimi nei rau tapu e mai ai nai fa nau fo ia o an fia mata i o mata i al TV fo ina le tulanga ai o se o fa popo tuna ona tua ia fo i male alo e to luala i va tu fo ia mato e ia si va nga le ele lava le sa va no ai pe na to luana na ole fatu ore seli ina le mato au lo tuna ia ele ti fasta mai tai ia mala utama ia ola ua ia na fai fo masui le mato fo i paenga a tu nei ia i le mato fo i au tu ole matango fie ia wa tu fata si etele ele e wa ia tu fata e talie fata si alu lue fata se pe ona opi tiar manato tinana na mo atu ole maua e la tau no fo fe alfani o se awa onga fo ia mai ata tau matua awa maua e la tau no fo fe alfani ma pe lango mai fa pe na fo ia tu pa e na isi tu pulanga ia la tau te lo fo ine a ona sa vadiai ia o se au fa popo tuna tu langa fo le matango fio le mea nala ina matou bo fo i matou ia o perto o te whapeta i te ia alia matua mamao tolu tūla mane a whaeru le whanini ia au te i taua matua ia whaftai lea tua ia oi o fo ia o tau lea tūlanga o tau o mai i neima ia anana ia ne la le fo to yo ona peste ma o pesenga mai en whasalau mai o dua o kale matango fie e alo ato va mai pese Sāmoa alu to va mai al fa ili foi la to o kalma na ia ai mi ale li le titina pala ia ai le ia se me e tinga na yelan taimi na ai taimi al tatu tine le na faia me uma lava o por kalame le na ale ia tat o sina paso so at foi le tu sai male lua tu ina mai foi o le amanoa i tūlanga i le matango fie i tātou talo whaatasi. Ia tū mau pē i a lofa pēle atua, tū mau pē i a i la tōle no fo whea whani ma le whelangulango mai. Ia wā mena fie whalongo kisiti e tātou ta maha o le langi. Ia manuia fo le lua alo atu mo le nei fo ia somo porkalami. Ia manuia fo ia ma ia a pastei tele mo lo ua manoa. Ia to fasa fua ia so ia fa tai lava i lo uto lango i nei fa nau o manuia fo ina la to tom fainga ia ai fa tai ia la to fo isam fen vala o mai fa so mai i mata upu sa tu inatu ia me se fo fa mo nei fa nau walom fa nau a sio tato to no o elenga tai lea o Pasifika walo atu la to tom fainga mal fa mo le so tai au ia fa pe ai male aso faraile ia o tato po kalame fo ina le ato tai au nei aso lulu ai o la fa ngasol fo tato po kalame pe ona masani ai o le ato fa fonga mai ai ile fa talnoanga nasa fa ia to ile aso faraile talwai sa fa talno to ile fionga ia pulea e Helen Monano tupai ia le o le ato fa fonga ai ile nei tai mel tai au ia ona fa solo to fo ile tato po kalame o le molio le ava ia ma fa solo atu ia tato talfo pe ona masani ai ia e usi mai al fa fonga
le tautua lava le nei ale si ufonga lau mua lo o tautua ina pia lau whaafonga anga le nei aso e fifia lava e whaatalo whaatu pe lava na silafia i o taimi lava nei maasani e tato po kalami o le ina i lau ati nā matama i tai pe ona maasani e tai au o a sofa rai le tai tasi ia e ifa le swing o tato po kalami le nei tai au ia pe ona i le ina i lau ati nā matama i tai o le polkalame ma sani o na whaalaulo ai foi to mai maanga waa o nisa to mai tai matina ia la tau matata whaamani e na ile nei so i fuanga. Fia lava lai whailo atu nei foi tai au ia o lea ua mawhai o na whaatasi mai se tasi foi o to mai tai wai longa mai le to i tau whailo aina walawi loi to mai maanga waa le musika nei foi atu nuu ia mawhafo atu i tala no atu i le nei polkalame nei tai au o le fionga le afpulea i Helen Moananu tupai ia a fai i o mal taimi nei le ongalo ia te oili tūlanga pe a fai sa e mai moi ni konseti a le au fai peso ta ita ine le fionga afpulea ia o le avanoa le ne o le amawhai o na e mai moma whaafonga mai ai i le la fionga ia afpulea ia tala no i vaenga tā ua foi o le nei au fai pese wa lawi lo ai foi ia meise la vana i o tātou tangata Pasifika tā lofa malo soifua i lau fionga afpulea i nei tai au ia malo lava soifua i lau sunga savalina ia whaatalo whaatu i le pa ia malo Sāmoa lo whaafonga le nei tula le aso ia le pa ia i ainga ma lato tama o tama foi ma lato ainga ia o le usunga pulu me tūmua ia marvaa funti ia le pa ia foi au auna le atu i whatawhai taulanga i fia lo whaafonga mai ia mesi foi whale tua ia o li ia mainga ia o malua Sāmoa lo whaafonga ia talofa lava malo ar soifua ia o mai o te loa le pisi alo fionga nei taimi ia a leo whaavanoa lava le taimi e taltanoa nei tai au o mai ia o le lava manuia wa marulu tele nei ai whaaftai ia le maupele ola malo sia le li ia o mai le pisi o le au fai pese le signature choir ma le mamalo le of o lato umalo tapena ina le nei fa moe ia ua fai lava sina pisi ai whaaftai ia le ola a tawalunga ia le se mato tama whainga ia feo lolo fo i le pisi lewa ia toi o nei yaso ia o na whaaiuina ia se mato tama whainga i le yaso fo pe o na silafia o le to'atele ia ole mole malo lau whaafonga ilo le taimo mole nei o lewa e taltanoa tuai fo i lunga le tautua le si ufonga lau mua te le fo i taimi mua sa whaamatala ma whaalau lua mai lava la amatangol nei whaamoe pe ona e taita ia lau fionga whepulea ia e mana i fo i le whaiu sau nanga le tūlanga ona o le sa vai atu e konseti sa whailunga i au kilani oka le tumu ese fo ia winga whaalia sa va ai al mamalu o tātou tangata i malto tele na awa atu ai le ngata i lea le fo i sātou malanga atu i sini talwai nei ia sa va ai fo ia winga lava ia na moli mawina ia se i whai sau noanga po o le asa o inga po le to tele fo i o le au whai pese o ia le taimile nei mai le taimi le na ngata mai fo i se whailo inga le talanoanga i lunga le tātou le tio. Ia, mua ana whaafitai i le au nanga a whunga lau mua wa o tau wa o tangata mua na wsosoani ma langolango ina ia le mātou tau mawhainga i le nātau sanga lua whe lua oka se lewa. Ai mata whaafetai ia le tōanga le ma langolango ina o le mātou whaamoe ia o le tau mawhainga o le mata o whaipese o se whaafefianga ia o ma le New Zealand Symphony Orchestra ma o ne whaafefianga na a mata ina o se polokeki na mātou tu inatu i le New Zealand Symphony Orchestra a ese manatu a pe a whai statu ngaluenga whaatasi i la a mātou tauma whai e whai a leo ma whaanota ina i o mātou pese ai pu e stato li pine ia na ave i ole i le whai li tele lea talia i lato ia na pu na ngalue lo mātou i le polokeki leo le pu e ngale o pese to ia e fo i sesi manatu mātou whai e ha pe a whai ia le konseti wa o te mātou te iloa le to o tele o le au le mamalu o Sāmoa ia mai se foi le atumotu tangata atumotu a tangata Pasifika
e le I mai moa ma whaafofonga I le whaili tele lea o le New Zealand Symphony Orchestra na su atu ai ia I lausunga ia whaapefo ia le pulisili ia sanga I le tatou rehearsal ia on ma o se na whaapea mātou e tasia le po e whai ai le konserti ai wo whaalua na mātou au kilani na mātou au kilani le uaf ma le lusu tolu to e mātou fo I au kilani I le nei tausangi a me o oka se mānaia o le whale tele na mātou a whaafia ai o le Spark Arena ia e walu aftangata na iai I le show na ia e whaapena fo I le show I le luafe luasutolu oka se to o tele ia ai a whaafitai o na mātou le afta mātou fo I mai misini ia e le whale tele le o le Sydney Opera House ia na mātou whaafitai I le atua I umale manuia fo I le nā wha moe pe ova male e lima awhitangata I pōi e lua na mātou whaafia ia na sold out fo e li uma le māsina o le mātou atu ai wo uma tickets a le nā whaafianga ma o se whaafetai I le atua ia ua mawhai o na mātou whaia ia ngaluenga ia ni aunanga ia I tātou pespesenga, ia I tātou tala, I musika, wa mawhai na mātou muli atu. Mō e alo fia whaafafonga, mai mua I se tau mwhainga a mwhanau to o tela Sāmoa. Ia, pe o le vaenga o mātau atu e mātou ne le au tāpua I ma le au whaalongolongo. O le sao le tō pāo tamaitai. Le fo iwa tu la I mai le nei vaenga me se fo le ngone po kala me le ina I lawa tinama tamaitai. Wow, fo le ina I lawa tamaitai I le nei vaenga me se lawa musika. Whaafia ina I le anganga ma loto na I tangata. So tangata lava. Ia le ngata o le tau au whai pese le nei. Ia fo ise au whai pese le fo isa au I tau vanga talwai nei. Watu fo le fo ita e alo tamaitai so tātou tunu. Ia I le Pacific Connection. A le tu la I mai lau fionga pulea I le nei fo I au nanga I nei o whai pese. E ese fo I le maua ai o le tūlanga wa ielo tau sao. O le tūlanga o leo ta fo I atu ia lai le vaenga le wa o le wa o lau whaamatalanga I le tau iai I totonu I Sini Australia. E ini vaenga sa tūlanga ese lau tau mātau I o whai pese I tau whaafianga sa whaine Wellington malanga I au kilani. O tau atu whai Australia. Ia o le whale le o le I Sini le whai whaafianga. Ia ua lau I loa fo I lona ia tūlanga ese pe ona iai. E ini tūlanga sa ese la o tau mātau atu tau whaafianga I nā mātau tonu lava ia o New Zealand. Ia o le whale le Sydney Opera House sa o ailo saunoanga o se whale tele o walau I loa I le lalolangi atua. Ma o se whale tele lea e tele na tātā ai ia tangata lauti tele ia o se taimi mua lea mo le Sydney Opera House ia o atu ai ia tangata atu motu po tangata Pasifika e whaere au lato show I totonu o le whale tele lea o le Sydney Opera House ma le tele o saunoanga ia ma whaamatalanga na mātou maue I le taimi na mātou tātā I ma whaafia I o Sini o tangata wa leva, tato tangata wa leva na nofo na mau I Sini tolu se fulu se fulu tau sanga talu na nofo I Sini a lea fto a ulu fale to tono o le Sydney Opera House na le ngata whai mai ngata I le poe ngā ata I lunga I stepu ai le ai ama sesi alu e ulu fale to tono ia ma o se whaamatalanga fo I mai le Sydney Opera House ma le Sydney Symphony Orchestra o se taimi mua lea wa lato whaafofonga ina whaalongolongo I pese le Pasifika, pese Sāmoa, pese Tonga, Niue, Fiti, Tokelau, ia male Tonga. Wa matua I ese I lato whaalongo I matua pese. Toi ese fo I alangona o tātou pese matua I a whaafofonga le au mai mua ma le tāina o la au ia ma le a latu o le au whaipese. Ok, whaatumu lia lo anganga I
I lo tino e whaalonga pe wo wila uma le tino wo e fialo ia e te fia siva ia e uma ifo ia le whawhia fianga wo i nei pese munmuli matua i le langona la au le leo tele o le whaili tele lea ona o le fia ma le oli tangata pe wo si siva ma wo fe ma wo pese le la longa le pese le ona o le fia ma si taimi mua le mo le okasha wo lato va ai witness le matango fia ma le fia o tangata wa o le mea masa ne ia nei tala au e fto pati al tangata pe a uma ia le pese ai le sama I pati le so ona faia a o le mea le na tupu sini oka ia na ia ili tangata na e ai lunga na pe a mai lunga le a wo mato fe ne te ua pa o mai lalo pa o mai na le ai la ia le toi fo ia tu ile o fai pese ia o le sina la tu a lunga le stage oka ia fai ia se le tala al sunga to finga le na MC ia fa mole o le pona pe a mai lunga le tangata ia va ai tato ni ia I vai le saunga le mo tangata a o mea o mana matua I mata ina mafia ile palang wa left ava ai I to ai nga fa fia nga le fa Sāmoa te I fo ia le Sydney Opera House ma le orchestra o umana mato fa fia ai wa to I fa fitai mai ia le au mai moa I le tato pese lea masani ua whaafitai. Au o whita ngisi ia, le au tā la au o ese lea la ngona ia la tauke. O la le lato pese, o la le winga le pese, o ese le mana i o le ftua whaafonga. O ka o ele na o le au whai pese, le o pese mai tua. A o le mamalu o e na iai le nāpo. O pe pese mai ma. Whaali mai la tau fia I whaafianga. Ma se mea ese na o mai first time ia o le sitoi ina fa mai wa tai le orchestra le wo leva na nofo matata ile fa ile tele le Sydney Symphony Orchestra over ma le tolus fulu tau sanga I left out o ye self ala ngona fa pe ia I tato pespesinga ele ngata le tato pespesinga ale tapuai ma le fia ma le oli o tangata ele I la ngona I la to se mea a se mea e masani ai tato ia ai wa sui ai o tou ia le fainga o whaafifianga I te tono o fali te tele whaapene esa e moni ai oi se longa e oi se tau se pese e fefel tanga te pa o fo ile le anga o le fal concert ai o le mele sa tau fai ale na mato mata tu yata po videos fo I ni sinema fai na tu ilonga ele tau le longa atu le fail no winga se le a faina ia I la tau le fe ma le pati ma le fifio tangata te ufa pe o le la longa I la tau o le la ngona ia la tau me faili e tata o le mele le tangata musika wa le le fua le taimi le tangata le fua mai le taimi ia o pawala to mea o le matua iwa ai to ai le fua taimi le tu mai lunga ita ia la to o se fianga mo la to ona wo fe tangata lo nuinga la wo fia tangata so fa apea ma po la se la to la ngona fa mai oi o loe mato la mo I wo tumu I le langi le fia tangata la fia fo I malato ia ma o se mea ese fo ile mo le autala au e umana na lato tata a wole o lato taimta ia wo whaleu mai matiltilo mai mata mai I le mato pes ia o desi wo misi le taimi e oso mai lato la wale moana sio mai I le mato pese ia wai moto I te ia I lato ia o tato pesenga foi wa o tato leo e ai ale vaenga a pese mai ali o ka semana ia le saua leo si fofonga ali o manaya e le ngata pau o le manaya ma o se mea esena mo le au mai mo le palangia o le sitalana na faile mato faiteta inga o mana faile malo longa ia ai saule ta goes oi
to a mātou whaalongo la lea I leo o a li oka se mana ia a o mā tātou māsani a tātou leo le malu le sau le malu a sau le malu o mana ia a sau fo I le ato oka se mana ia le whaasala ia a o nā mea uma pe e fou I le whaalongo o nei pālangi ia po ia ne tangata ese ia au tātou ia o le falesa ia e masani ai tātou a fia solo lo le malu alu le malu monele sa umi se taimina o ia le whailile I tono sini ia tau pese tau musika o le whailile le Sydney Opera House ena o talitonu fo e whapena fo le New Zealand Symphony Orchestra wa o lato ngaluenga ia le tala au so every tofua mal le vaiaso ese le musika ia o te iloa to a lato tilo le musika le taimina mato tau watu ai mato tau watu I le aso lua ia aso lulu ia lato mata ia na tilo I nota ia le aso tofiloa failoa faitaita inga ia o to tele ia wa ia ile upulea fa musika sight read alona winga lai ta mail musika ia na tilo ai ta lo le taimina ia leina o professor na lato wa matata ma lato wa anga va o le faita nota so o te loa o le to tele to tilo I lato musika I le astofi ia na tata ia lena fa ia mato faita inga ia na mato fai mato faita inga so I know e fa pena fo I lato ia So fia la sui le tau fai pesele na tau malanga o sui umai sam fai na awai. O le au fai pese la vai e limes fulu lua mato e le au fai pese e ai fo I man mato mato vaenga o lo sosoani mai ia e fitus fulu e limes fulu fitu ia I le mato au fai malanga le taitai malanga ia manisi o lo vaia nisi tulanga le au fai pese au le au fai pese la vai e limes fulu lua ma o le si mea fa popo I le fa fifianga le manuana I le mato watali tononga mato le mato komiti so se mea I tata ia le mato au fai pese e tauana you know we e ile anganga ia fa asoa ia nei fa manuanga wa o nei avanoa e pepese male whaili tele leo New Zealand Symphony Orchestra po le Sydney Symphony Orchestra e o se avanoa le lau maua ia o male o le talala le o te fio o atu ai ona le taimina matu atu au kilani whaatua le au fai pese au kilani tala le avanoa mo le au fai mo nisi o fia iai ia na iai na matu tātanga I o kilani na whaatasi mai e whaase fulu ia tangata mai o kilani na whaopopo le matu au fai pese ma o ele au fai pese e iwa se fulu matu atu fo I sini ia na maanga lue fo e su ese au fai pese sini tala fo ile avanoa I tangata o sini ia whaase fulu valu tangata na matu anga lulu e whaatasi. Ia na ualu whaatolu o sini e tāpena ma uala ma le sungi a Jedwa. Ma o I sini whaatolu ma o I sini whaatāpena I le au whaipese. Ia o le aso lulu fta a whailua I le au whaipese Wellingtone ma le au whaipese a sini. Ia na matu ngā lulu e whaatasi. O le au whainga le au whaipese tele na whaafia sini e se lautangata. Se lautangata ia na e ai oka se mana ia. Ma o singa luenga tele fo ile na o le tāpena ina le au whaipese sini. Ia na mato ngā lulu e whaatasi su ia le whaipese I Sydney. Ia e mateo atu I taitai māsina ai ngā lulu ia whaipese ia o le taimi wa mato whailoa ai. Ia o lava tāpena fo I lātou ia. Ma o se whaamoe le na a le polo kiki le ale mana moana. So se mea mātu te malanga ai o se avanoa e le lau maua and we want to share the blessing so o le mātu whamoe moena mana ia ai fo I se mitanga mo I lātou nau mawhai o I so le mana ia o whaafetai
lo wa ta ula to no la vai pese a e sa le oka wo to telefone ma ole o fai pese le mo le sila fie nei te ile ole o sila fie le to tele le au fa fonga nei a tula le as o le mato o fai pese e mate o mai e kale e si e fia e tele e over male se fulu e kale si e mato te o mai ai fa pena la ya le la putonga a sini to tele le au e fa kasale au lo katoliko le au lo metotisi le assembly le mamona no e o se mitanga fo I mo la toia ma o la to ainga fa atasi ma la to e kalesia o tongi ma a fo I o la to tangata la to tamafano I se tamafainga I o la to atu fo I sini so o se fa mea o mata fia ma mo Australia o le tele o lato wha matalanga e o New Zealand ia o te aroa pe wo mama o tele tato wo sao tele tato wo tele na tato iai ia tato festivals ia tato au tauwanga pese wo tele ona iai awanoa mo tato I lunga I nei whaafiafianga a Australia e le I o ia di Pacifica I nei tūlanga pe il mele o iai Pacific Connection ia mātou foi ma le tu o tele o tato alma whanau ma tama whanau a Sāmoa ia o fo I si lato tama whainga ia wo matai mātou ngō fie le mele o ai tato a Australia pe o le wo whaatu ai wai e se foi le atunu o le atunu e tele you know tele so o se avanoa lea o mua mo lato o nei tūlanga ia ma o le sime of my whena tō whai o tō te no fo New Zealand tō te mai mauki mai Wellington ai o sa oi ia o lo mato tale le mawhai e le e se me whainga tale li a tātou ngā lulua iai ma wha moe li ia matala noa ma teo le vā ma loa whai ia le awa whata I mo o lo ngā luina I nei mea ia ole ngā luina ngā le tina le teo ma teo ia ma toi mawhau ma teo mai le angai e au ale ina I laua tina ma ta maita ia mo o tau la ma tau la e whanolongo e lena e ta wale whataita inga mo wale na whai wa pa o mai le amatanga le pese wa ta fia tu ai lunga ta te moe a ia langa e whainta o le whai tō whataita inga ai o le langona fo il nā mo mātou ia le whanolongo atu o le mita ua mawhai o na tae nei wha ili te tele po orchestra te tele nei ia tātou pese Sāmoa ma tātou pese musika whawhtai ia te utou ia mise whalau whiongo pule ai o leo mawhai o na amata mea ia mea e ese le tāua ia ai se I whaise tā malolonga pupu ai se I tātu la se tasi nei o pese na fia moe ai lawal tō tele o tangata na matamatai I isi au tau konseti
Ia whepulea ia tone fi whaisau whina ngalo whaalia i le nei pese mātango fie ia pe isa wina tau filifili e whaonga ma e whaonga le nei pese la o tau konseti. Ia. O le pese le pese masani o tele ana o talanoa i le sunga ia tuilo mai ni pene simanu o lo ia e no fai Sāmoa o le neita mai tai ia ona na ia le au siva le au fai onga ma o lon tama o le sunga ia tusani reti simanu o ia na tele ana fai e pese o te talanoa ia e pola se pese ia na fai mai fautua mai mana ia le manu o le vavea a ia faonga upu i na upu ana tusia le fai pese o le fai pese o le sunga ia mai ava hanken ia matala mai ia le wingo le pese nei oka se mana ia fa mai o le sunga ia mai ava o le na fai o le fai onga mai woso na ai wo fai ia le faatonunga ale ofisa le fai onga ia o ela e halu e te fai onga i savai ia na tusilo ia la na pesele ai sona pele na tusilo ia pe i la ua maftanga so ia na matoilo ia mato mala ia i le winga o le pesele nei to oka o le pese o le pese o le moni mana o le alofa pe moni le alofa siona pele le la alu e faiaonga la alu faingaruinga i oisavai ai ala tuulon pele po lea ia ma o le telefo ina le ngaluenga mato ia o te alu sa ili po la tonu le winga le pese ia ona o te talitonu a e langona le magole anganga le pese ma le winga na tusi ai le pese ia o te tauma faila ia mai i totonu o matou leo so o i lo mala le winga le pese leo o ia stoi ina o la halu la tu lona mana mea lona pele la halu la nofo i vai mosa me ia e whaalongo i upo le tali awea e pe fai mai sau upu pe tau i ni mala pe tua i manu o tia fo i o ma pe au I get emotional I le ngangana le pese me se fo i ese fo i upo e fatunga tangata ia so ia e ese le lo loto and so o se ngaluenga telena o te alu sa ili masu esu e po le a tonu le winga o pese pe fo le pese a pese tonga mato te pese ai ia o le pese na tusia ele afionga masiofo ia Salote Queen Salote ia o te alu sa ili ia mawai mato le angang pese no saula ia fa matalan mato afai pese o le winga le pese le ni putuno na tusia ele masiofo ia Salote afe ive sa lima sultolu o uma na fa ia le masiofo ia Elizabeth ia wana o le sfulu valon tausanga ale o fa ia Alo umana faia ia her coronation la o faia la faima tupu la masiofo a Elizabeth ale la alu lona world tour na amate tonga ia tu silo e le masiofo le Salote le peselo nipituno yo nipituno o le planet it's a planet it's Neptune the planet Neptune lona wingala o fa langona a le masiofo a Salote o se mea vaenga ese lea, out of this world experience. Lela a fio mai lea fionga masiofo I tonga. Tu sielo e le pese na nipsuno le a mata e mātou I le te tamaita ilia ia lesa fo mai. E te whaalongo fo I le amatanga le pese pe out of this world ia le whainga o matou leo na matou tusi ai mowolo I matou leo nganga pese ina whapena fo ia na ngā lue ma uma le sunga ia je I le whaaleuenga o leo o whai pese so o le matou sao tele na ngā luenga tele na so le pese le manu o le wawea o ka semana it's a love song na and o le tusinga fo ia le taimi na matou
i whainga o leo, whape ia lono winga la o mawhauwhaunga ia o le tama maletene, e nai te whaafonga i le amatanga na pese, e mua na pese a li. Manu o le vave au, tau sani i fungala au. Ia no, ia, tali atu le tene, ai alau suita, i le whai mau mawhauwhau. Toi pese mali talu olo upe pole, ne ile I uati am e tau lau. Ia na Pefetalia. Ia, pefetalia. Ia ne, ia mau ile anganga le pese, o le anganga le pese, o le pese moli mana o male awa lofa, isiana mane mea, le la walu te alu hisa vai. E pe tu mau pelo o lofa, pe po le ale, ia, po le ale mea la atupu ia ta ua, ia, so, o le ena fia mau ile anganga le pese na, so, Whaftai mo le fisili. Mana. Ia, o mana I foi. Wa to tele ia na le pese ai upo le pese. Ai le malama po o fea na fua mai le pese. A le lawa mau atu nei I lau fion pule ai mal to o fai pese. Wa le unto o sa ile ile masue sue. Ono le va ai atu al taimia e se tele me fi fisili atu ai lau fion pule ai. O le tu fa mo ile vai aso lea. E mfaina e sa uno ai to konseti ia. O le vai aso lea o wala a whaaftai I lea tua ua uma ua ai manuia wha moi au kilani you know walu aftangata na mai mua mata ia o mato fo I mai sini you know lima aftangata na mata ia ele la tawalunga I nei I Wellington e mea na a mata mea I mato ia o mato fo ile au fai pese o tama matene ale lau mua o tato o Wellington ele la tawalunga nei ia mato faafiafianga ile mea na mato a mata ile te sema lua fe malsulua ia la fai I Wellington ile vai aso le aso tofi le aso lusful fa Julai ia ma le aso fareile le aso lusful lima Julai ia ma o se tala fia ma le tala fa no foi o la mato fa fia o le tala fa no wo uma tickets wo le ai ma se ticket wo totoi ia wo mato foi mai sini ia ai o le a mai moa ma le tapua ia o tato ainga o e kalesia ia ma le mamalu o le au whaafafonga anga a Sāmoa ia ai o se fianga ia wo whaatau uma tickets ia wo le ai mani tickets wo totoi ia o se whaanoanga lea ia ma se fianga fo ile na ia a mato so whaafetai I le atua ia wo o ile I tūlanga wa I nā tausanga o le telefoni nā o ngaluenga o le sau I lunga litio e soani mai I mato whaafiafianga. Ia a le wo e se fo le tūlanga wo o ia o le vi ingai whaafo I le atua ia o nei ia whaamanuianga. Mane, he moni lei, na ina ia matau ainga sata wa tulunga I whaatau ia ni pepa. Ia atu whamai wui, wa tau lia uma pepa. Ia watu ai pia o le whanu noang fwela le whang. O lona winga, o le whaapea o le tau walunga I tau konseti. E le se whaamoe toi whaini se konseti o na o le to tele a tanga te fifia e awai ma whanongo longo pia I tau po kalame ia. Ia, a tonu o mato o le whaafifianga le manuana mato te ngalue whaatasi ma le au whairi tele. Ia, o tāpenanga fo il whairi tele ia o le lato po kalame wo umana ta atia lato po kalame tausanga. Ia, o le amato talo fo I le whairi tele ia mo lea tausanga. O lea tausanga ai awa le ia whaatele ina. Awana o le lua konsiti ai pe tolu fa ia o le tala fo ina sini la fa mai a tole vai aso e fai ia fa fia e tsawana tele ne amano tu atu to alo po o to le wo toi tu mo I fale ia mata ia tu tanga te fa longo o no le mana ia le nga tole mana yo si ufonga o to o fai pese ai fa pe fo ile taina o pese ia le tu fa tsinga o musika ne o to fai ia esa o le lo sanuanga va fetai o ia fo ise mala mai nai tu langa ia I musika ai esa o le so ava ai ele Sydney Opera House wo tu mu fa penala tau lia o matekes ele I o la to se tu nei tu langa ele e tu mu ai le o taimi wo mo ai ngata ia no fo e fa pena fo I le Spark Arena ia male Michael Fella Center ia o sim fa fianga mo mato ia
ia o tangata tu motu o aloma whānau a Sāmoa ia lewa o whaia nei ngaruenga ia a ole wha moe ma mātou ia whaafia ina ia le mamalu a Sāmoa ma ole aunga moni ana mātou ngā lulue le nei mea i le nei porko e ki o le mana moana ia mātou whaafetai o mātou mātua o tātou mātua o tua you know, grandparents, you know, na o mai use Sāmoa ma ia tua inga tu ia wa selu mana ia alom whanau ia i leo o mātou i loa o maua se i loa o maua se malama i o lale si mea la whaafetai ia whaile mea sili e whaafetai i mātua i e ka lesia i ta mama tina whaaleanganga i lato tāpua i ma lato mutalo sanga o moan whanau ia manuia ma o lesi mea o mātou ia lewa whanau i nei ia lewa iei whanau ia o laki mātou o te tāua o te laki ona o mātua na whanau mai Sāmoa le maua e au ia langa ngana sa o mai Sāmoa mai tū maanga wha Sāmoa ai ao o lo whanau ia le wo filongia wo lelo wo tele ana palangi ma o se lui le mo mātou whanau ia lato langona ina le loto nu i nei so i nei mea le wha musika you know I'm using music as a le wo whaanga au le musika ia whaafia e ma ia tō sina fo i ai loto you know o lo whanau ma whanau lalo vau o lo whanau nei oka semana ia o tātou pispisinga oka semana ia o tātou anganuu ia mal tātou ngangana ia awane i mau ese le tātou ngangana ia i loa tonu wa o le sina o le pese ale i loa le winga le pese so o le ngaluenga tele na e matua i tele a o le mena ia i loa po la le winga tonu o le pese ia i loa le anganga le pese ia lo fo ile winga le pese ia le na o le pese wa le sia pese ai matua i le malamlame ia na le na ese lo le winga le pese ai o lo utana noa i lo whanau i le ma whanau e malama upu le pese wa o le si fo i tala noanga na upu ala ia upu o la le winga le upu lea so o le si na mea i le mana moana e le na o le pese ia i loa le winga le pese ia tu mau fo i le ngangana mea tonu lea o matou whaanga i ngangana e ono ia ngangana wha Pasifiko o le Sāmoa, Toke Lau, Fiti, Niue, Lalutonga, Matonga ia tu mau o tātou ngangana wa awane i tātou nofo i whafo ia na mau esela ia o tātou ngangana o le situ langa sa fi fafsile ona beila o le tai no le pesela lena ta o le copyright o me fa pe pese wa e bi tau fa la visi taimi pe te o matou tai na fi fa longo le malo le tunu o mea o mana na ma so na matou uia o ma ala tau na uia o le copyright na large i le APRA so le fa la putonga o le APRA ia poani pese ia eta uma so o mea uma lewa iai you know it's under APRA o uma ona na sota i we na ma acknowledge na ia tangata fake pese peila le pese a le sungi a Filise Mikaele ile fionga e fa mai ia ta o ia Filise wa al taimi na tusielon pese tama Sāmoa o Filise Mikaele ma to te fa fetai fo i olen fa na sauno mai ile sungi a Filise na so ta ia tua le tusi o le la taina on pese ma o se fianga fo i fo mo ia wa lena fa anota uma na matu fa anota uma on pese i lona pese na ia la matu i te ia le sungia Filise wo matu fa anota ina lon pese tama Sāmoa ia ma o na fo inga wenga i le mala ma o na pese na tusia e Filise mai taimi tonu a lea wa e ai le manu Sāmoa le taimi momoa na ta alo a manu Sāmoa ma Wales le na malo mai ai o le tala a Filise Mikaele ele itusia na o mo manu Sāmoa a mo tama whanau uma a Sāmoa
Ia wa o le tanga te whapea ia na o le pese nā mo le man Sāmoa. Ai o le anomoni o le pese o le sunga ia filisema mo tama whanau uma Sāmoa o loo whaea ia le atunu i whaala ngā tama po o whea lava, po le lakapi, po le ne po o whea lava. Ia o le pese la le natu sia lava ia mo tama whanau uma Sāmoa. O le isi tūlanga na wapea, ina ua tā mai pese nei whaapea. Po le hase langona o tangata e hana pese nei, i le whaalonga tu le tā mai wha ili po orchestra te tele nei i a lātou pese a. O le siwaenga e le i wha o matata noanga. O iei la nisi pese fau mo tau konseti a le tato e nei le vai aso lea. Ia, o le mato konseti i le luafimalusulu, na o le sifuru pese lena iai. A o le mato wolo i au kilani le luafimalusu tolu, wha o popo ai tolu, nisi pese tolu, le ina lave ai le pese a Felice meke ai oka na ewa ai la ia na suma ia le sunga ia Felice i le whaitaita inga ma le orchestra. Oka se fia alua ia le suma file malona camera e ai lona YouTube e te mai moai le fia alua i malona camera e le poe ngā pese toi faali mai e Felice ia notol pese oka se fia mo toi fia alua ia ma fia fa wo ia le auta oka se fia a o ia o lewa wha popo ai se fulu tolu ai nā pese a o le mato onga nea i au kilani li le vai i nei tausanga toi wha popo ma nisi pese wha so e wha pese fau lewa wha popo ia wo umi ai ale por kolama wa le tele o le whautuanga tangata e wo pu ia lewa wha tele ia a tonu mali ina ia le whaafonga anga a Sāmoa ia mali mai moa. Ia i whaatalitali ale stangata le pese whai ulna wai pe e whaali e le pe a lesi tuloa. Ia i whaatau pati e le maa nei o le tau whainga o le pese lea. Ia a tonu o le isi whainga whaafatai o le tau komiti o lo langolango i lau whionga pulea ina ne e whinangalo i whai loa foi. Ia maleanga whaafatai foi. Ia i la tolo o tau ngā lue whaatasi. Ia. Ia e mo le aso o komiti ai o mātou ia tinga lue ai o le whaafitai sili ia o mātou mātua ia o ele ngata ina ia o mātou whaalea nganga ia mātou e ka lesia lo o nofo matapua i mai ia mātatalo mo mātou tele taimi mātou te e alu i mātou a o ngā mea e valu i tu la i le vai aso mate o le aspo le asunga fo man po le asululu e uma matua o ngā me wati alis fulu ia le ini fe au o fai o tu fe au o tu uta maiti ai wo o fai mele le au fai pese ia mo le atu le ngang whaafitai ia le sunga ia no kise le whaongaina i o le PIC i Newtown ia le sunga ia nove i Porua e whakasa ia i mai se fo i le Salvation Army Porua wai fai le au ngā mea i Newtown i PIC ai fai se a nga me porua ia le wo fa nga ia maota ia al ekalesia le falinga luenga le ekalesia mo le atu ai le nga fa fitai i le malu le ekalesia ia lango ina o matu nga luenga ma lo whaafitai lava lo fionga pulea i tele al fital noa ia tonu mo fisa staimi luma nai ia ai ona ua mai o fulta taimi ia manuia lava al polkalame ma fuafuanga o le alo atu iai tau whaafifianga i le vai asa fau ia au whaatasi le atua ma tau whainga uma ia me se lewal whaafifia ina o nai o tātou tangata ma lo whaaya tunu ma o lo fo le whaaya a inga ia tau Whaafitai lava a lau sunga Savalina mo le avanoa ia manuia tele foi ia whaiva a le fonga laumua le awhionga ia awmasanga ia mantou au whainga ruenga whaafitai mo matu avanoa ia mo le atu le angang whaafitai lau whaafonga Sāmoa ia a whai foi wa iei se upu o sala pati o po ia maangalo mai le au na vai ai matu whaamoe i tō sanga ia la manuia fo ista mafai le au na nei ia manuia tele ia tina ia whaafitai lava mo le avanoa ia whaafitai tele lava ia tatu pokalame na ina i lawa tina matamaita i nei fo ia sfarele ia manuia lava ia ngā luenga o whianga ia i nei taima le aso whaasoi fua ia
aloha mai ko i o kumata o me hia lele a tuki moana aloha mai ko i o kumata o me hia lele a tuki moana hia lele a tuki moana O he tamana tokua Iki nei O ka mua mua Ina kelele Helele Lava te kona ahioa O mi hia ki nolele Te mātua Helele Lava te kona ahioa O mi hia ki nolele Te mātua E komi hia e te mātua E ke langona mai nei toku atu E hai tau mai o kumanaki Ke langona mai nei a putani E kai ka waku te matani E na koko e a pakai toku Toku ola lene kua e katoa E katoa Come
Sua faman malo tatu li faola Yesu Keriso na tu te fatalo fatuai lau fa fonga ta pua i Sāmoa eu pa ia fa le tala le lei eu pa ia fa le malo mese fo eu pa ia fa le nganu ele ngafa tau li mai nei sa matou fa mtalanga au pa ia lama tu mau fatalo fatu fo i lo sunga le li pule ia man malu li i matamita i ofisa fa sala lau ya le si fongo le lo munei Wellington malo fo lo manuia il fa tua ya fa manuina le suafa o le atua ya ono lo na lofa malo na fa maoni il malo le langi mama so fo maua te u tato talo le atua malu le atua mana le atua si ese lava la wa fionga fa fitai o mato feilo ai lu mo no e le atua no i lo walofa ma lo fa maoni mo i matou mo lo fa nau fa tasi mo Sāmoa ia le ali e fa fetete le lava ma ia tu mau lo wa fionga le vi inga nei o le fa wa mau e fa ia fua lo matou fa mo moe pe au no mo le mana lo nganga e fa tonu fo lau yo matou fa iwa ma tiute pa ia lo matou wola mo au fi au ma ngaluanga fa ta mau ai ngaina so matou vai vai ia vi ia lava lo so wa fa lo matou wola Yesu faola wa matou wole matalo atuai nei. Amene. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia le nei tai au mo tātou. O le au whaongaina pēr le tusi o tus whaitawaso le kālesia metutisi o Sāmoa. Le evengelia na tusi e luka. Le lona mta upe sifolu. Nye o te whaitawina mai le whai upe tolu sun ma le valu. E whaangata mai le whai upe tolu sun ma le lua. Ia whaafonga meia, ia fionga pa ia le atua. Ua lato wō, o nā whea tu lea o ia i le tasi a ai. O le tasi whawhine i ngoa i a mareta. O Natalia o ia i lona fale. O lona uso fo ia i ngoa i a Maria. Ua nofo ia i lalo i tafa o vai o Yesu. Ma whaalongo i lana whitalenga. Ua ti ngā mareta i le whatu a inga. Ua tū mai, ua whapea mai. Leli e te le manatu mai ea ina ua tū mai e lo uso ia te au e sāuni tō tasi. Mea e whetala iane ia te ia whisosoani mai ia te a. Ua tali atu Yesu, ua whapea atu ia te ia. Mare tai. Ua e popole, ma ua populo loto i mea tele. O le mea lava e tasi e au ina ia maua. Ua filifilia fo i e Maria lea mea le lei. E le ave e se ina ia te ia. Ia whamanuia ma whamana malama atili e lea nganga o lea tua. Ana fionga ua whaitawina ua whaafafonga iai. Mea ma ia tu mau lava ia te ia rona ve inga. Nei ma ia o i le whaavavau. O le au tu o mawhauwhaunga e fia trano ina ma whaima mata upu le nei tai au. Au te whaunga ina pēr le au tu o le as o le tuswhaita waso le ka le sia me tutisi e whapēro na whaita wina. Ia whao ngā te tau awa noa mō le li. Ia whao ngā te tau awa noa mō le li. O le tala malama. Tau whaafonga fo i le mata upu lea na whaita wina mai le luka se fulu. Se upu e tolu walu e o le whālua. O lo o whamatalai na i le malanga atu o Yesu mō na so. Pe tusa o le lua mai le tusa sae o Yerusalema. Neo na awhe leo Yesu le tasia aina e tau mai le soni o le tasia aina o Petania. I le ainga o Mareta, malo na uso o Maria. Ia malo la tua ngane o la salo.
Pe menisi o moli mau a o fe malanga a ia Yesu ke riso malona au so o lea mai tau I lana ngaluenga whaola. E maa sania iao na fea le a inga nei, pe hui ona ta ua I le evangelia Ioane Sumantas, ia le a inga nei o Maria, Marita, ia malasalo. Mai la le tala le na fai tau na alu leo Marita e ta pena tau mafa mo le malo fa alalongia o Yesu ke riso. Ia ua luanelo na uso o Maria nofu I lalo I tafa o vai Yesu. Ia ma fa longo pe fa longo au lai feta lai Yesu ma watu. A ua ti ngā le loto o Marita. Ta pena to tasi le fatu a inga, ia po tau mafutanga, po le lava le mea le ta pena. Ia no watu ia Yesu, me fai atu ia Yesu. Te le manatu mai ia, le li ie te le manatu mai ia. Ia tu mai lo uso o lea ta pena to tasi au fi au. Peta le iane ia e sau sosoani mai a tea. O lea sau fina ngalo Sāmoa. E tala fia ngai le aluatu se malo fa alalongia I lo maota. Ai aluane le tangata le aluatu to alua, po lo uso, po lo tua fafine. Fa alongolongo I le malo le ua fia lo maota. Ia tupu se va inga fa apea. Ai fa apea fia pe a fai o oe mao. Le ua fea tu Yesu lo maota ia polo ufale. E hala ufa mua. O le talia Yesu na fai a Marita. Maritai. Ua e popole ma ua puro loto I mea tele. A o le mea lava e tasi. E au ina ia maua. Ua fili a fo I Maria lea mea le lei. E le ave e se ina ia te ia. E ia ile tal tonunga e le anga ngaluenga sa fai e Marita. E le anga fo ile nofo I lalo o Maria ma fa longo o fita la Yesu. Ai a fai o le moli mau o le a inga lea ma sania o na fe ia Yesu. O lona winga. Ua tatau ona silafia e Marita. Le itu a inga tangata le ia Yesu. O le whaola. Me la vea I le soifua malo tanto wola. E ma fai e Yesu o na fai o so se mea. O la nana le mele fina ngalo ai Yesu na fua ile na tali le ia Marita. Maritai. Ua e popole ma populo loto I mea tele a o le mea lava e tasi e au ina ia maua. Ua fili a fo I Maria lea mea le lei. E le ave e se ina ia te ia. O le ate tala lea vanoa. Tātou wha asoa. Ia e wha alau tele ili mata up. Ili au tū. Ia wha o ngā te tau. A vanoa mo le li. Ma le wha alau tele. Tala tātou wa vanoa. Oh
Talofa. Ia, whataro whatu ilo. Malole, se fo mnuia. Ia, tatu tau whai whamarora, vai le alofa maleanga leo tatu tapa au e langi. Tai. Ia, ole a tang whai doa e, whai atu te langona fo i tusa male, Ia, ole lei. Male, mata upu fo i wa alo atu i eilo sunga. Ole a sau fina ngalo o ia whao ngāti taua manoa mo le li, Ia. O sau langona i ai. E le lei fo le tūlanga pe atatu liu te situ whale o langa nei. Po le ana malo e a se atu. Ia, e tatu te maaiale pa a Sāmoa e maaiale ti fo i po le asa mea. Ai, o sau langona i ai, e le tutusa, Ona o tūlanga le e maualunga i a te au. O le tatu o li i whaola. O le whamai whaongat tau a manoa mo le li i. E le au maua. Sea. Ai o te whaftai tele e moni lava e mana i fo ni mea lena whai e mareta. Ai taru ai. Ana whapea fo inano i stangata la e ratu e a se atu. Ai le o le li i whaola e le o Yesu. Le o whai tonu lava e Maria le tūlanga le lava. A wafoi, a whaatumuina oe i le anganga pa ia, whaatumuina e malama i a fionga le ali i a. Po le a le whaafita au le o ia te oe, po o hame a whainga tai o ia te oe, e pei e te le mawhauwhau i ai. A wafoi lawa e malama i le tūlanga, o isi tūlanga e mai, e tofo ilo whaatua, e o tū maulo whaatua ia te ia, ia, a o le whaale a wanoa le wa au mai, e so pei fo ia o te le whaatu saina, o tau sunga, o lo o wa umanu wha uina o tau ma whaapa ia ina, a wad whaalau te le ina o le whinangalo le atua, ia, o lea lava e o mai ai i teimi nei, o lea lava tau te ngā lulue lava ma whaia ia, o lo ularangona iai, a o lo te teimi wa e whaalongo atu laua whape ia e la le aso nei e fo ia e moni a o e a vatu maturanga uma ai le teimi e to te au mai ai a onga tāua ma o onga o ngā mātou ia na whaato atu a o to e au mai le a ano moni ma le au tū o mea tau le a fionga le atua a whaia la te o le whaatusa a walu le lotu le atusa whaalongo le lei po le ase awa unga e au mai le launga ona e pu ea lea ona e stau lea ma o le whale ona e ma fau lea po ai o lau whanau po e tatanoa iai e sin matanga o fio le launga lea whai mai nei ia o le mea fuina le o tu manatu iai ia o tau maua mwhao ngātu tau o hanea o ro tātou ngā lue nei o langa ma tātou iei tau tuat se au male ngā lue ngā lea tua tātou to a angai whai au wale vava ai foi au tawha au whai au a tātou o ro sa ili manuia tasia tangata le tātou te wha moe moe iei na o lea tua e au mai ele manuia e le ngata na wha manuia ina oe ia ai mai se poi o oe ilau whanau o na mānai a lea ma te ona o tāua ia te au tamai whaanga te tau a wanoa mo le li o lona winga au e te wha tala le pe au e te wha tamala au pui te manatu ma a ia e manatu ma mafa ia e to anga e alu le lotu wha sino lau whanau whai le au talavu ma le a o ngā sa e au ngā stanga i o tau mawhau ina i o tau lua i le ala tu te tāwali ai mata tātou te le mafuta pia ala o tau lua le ala tu te tāwali ai ia o tau lua le ala o le ali ia ona tau le po le ale te me tas awa po ai ala tangata e whai mai e le ai teimi uma e wha moe le atua e ele teimi e te le tango li mai e te iawa e mai atu tu mani whai tō au sau tama mai mea lea mami mai mea lea ona e mawhau lea o tu ina atu le mana o le atua sausrani atu i le o te iau whapea o ina le iau langona mo mawhau ngalaua to e amatan pa itua o so ula langona iai o le teimi ale nei whaongai tātou o langa e tau tua ma ngā lulu e ai au tātou e nei la lang ni o lo tātou au mawai ia so langona na iai e whaato atu no fo ia o lo iai ni se pia whaaso atu mata upu au se mata upu au ngā tele e wha
lau e whaamaro si au e fo oi o whaavai mai oi o a le mai whaonga tau a manoa mo le li o le taimi ale nei tau tua ma whaia le finangalo le atua wata tu te leilo taimi o mai le bala au kei se me te pole ai a ke alu malo fia awa le teiloa le sa e tau tua ma wha maoni na lue ma wha maoni e whaia le finangalo tatu tama o le langi ia o so o paso atu le malo uama la malo palo alo ia ma ia la malo alo atu nta u mole oile suafa oile suafa lo sunga fe tua fa mole o au linga noa au pai linga noa au fai ia mo le fa fe tele le fa soa ia e le tuua ilano le taua fa soa u tutina ia ngai ia fo yo ma tutina me ale tina fe tai au fang fanau a onga fang fanau lotu a onga sa ta ua yo lotu faiva matiute ta pena le tio sa moa fai le tala fa mai e ta pena fa fine to anga e le tinala na fanau ma lu fa te tele mo fa so fa mo ari me te tau ona fa mo ngai aua o Yesu ke viso o le li o manuia ma lu fa te tele lama ia manuia fo ia fuanga mala masingo le aso fa te tele mo fa so ma fa manuia tele le tua fa tele lava ia manuia le lava fa fua ia fa ia o tana pele tatu leina numera o le o fa tonu walu lima lua o fa tasi tana pele avanoa tatu fa so talofa lava le tatou faasoa ua luga le laiga malo le soifua ma le lagi mamā o ai le suafa faamolemole o tasi falo fo'i le usunga fa'afeagaiga mo le matauputāua nei taeao ia le tua ai ia e pu'upu'u a se o fa'asoa ia e lua mea tāua ia te a'u i le fa'asoa nei taeao muamua ua misi ia maweka le avanoa ai le avanoa tāua
e ka palong wai ia o nga a Yesu lena tau fi Maria a na peleto e maua wa misi ya Marita le fata waina wa taua ya te ia me ai a wale fata waina le avanoa wana maua e palong wai ia Yesu e taua ya te ule langona Marita ola e fata wa ya te ia le faola o le faalo alu fole o ale anganu fole ata so Sāmoa pe ia la ole upu o faano so ia pole ale manga ia se o se panga yo inga po kalame ale se me ai le tau le manga ai uangalo ya Marita e fai va venga Yesu le ole meana le ai o te taua ya ta ole mau nei ta o whanongongo iai ma o whaitau iai o le avanoa ua mite Marita ma ua ngalo ya Marita e mawhai e Yesu o na whai e wawenga e whawhanga ina ai la tau i tono o le whale i te i o manatuna taua awane i o umisia le avanoa awane iai niki mea o te whaatilia na ilo le mea taun whamomua ma ia whamomua pele tua e iai awala le tua i le taimia le tua e whaia i te mea tau o te mana o mia whaatai mo na wanoa whaatai mo ni tau ane taia tai malo whamone pele le tua lau singa man por kalame tai malo le faso mo le atu le anga fa tele na ona ngona lava manatu ya mese foi to finangalo ya fa ta wa vanoa o ai to sidi o le wa malo tia fanua ya maota manawa me avean fa no ye sta una mo ye fa no mo le faso le nita ya fa tele mo fo iso mato manatu to faso mai mia fa tele man mia foi faiva matiu to le nei aso fa tele
malo faafetai ia o te iloa foʻi ua pilinga se tatou valaau ia ua manatu foʻi ia ona o le fuafuaga ma lavasiga le fisa faasalalau e tāua ia o le tala lea na ʻufaitauina le soni me i le ona ulutala ia whaonga te taua manoa mo le li o le tele ia o ngā tāua le iai. Pesili mua se wa tāua ia Yesu Keriso ia le ainga o tina ia e tōrua. Marita malo na uso Maria. E ioe tina e le whaatau waale wa ai a Yesu Keriso e lau tau tua malau o nanga. E le whaatau wao tiute mo whaiwa tutofi mai le atua. Nia wale ola o le ainga. E le mau alalo le sila Yesu ilo utu sao tāua tina. Ia ngā oe o le ola o le ainga ia Yesu se tina. Ia ainga manuia, ainga fia. Ia muli ia tama. Ia pe mua tina. Fangu whanau tai au. Fangu whanau le lotu. A o ngā sā, o whale o whiwhi au. Ai meo whai ai. E oi, e wha pē nāse la ngona. E lele anga fo ili mena whai e marita. Neanga e tau ona pe o nisi o whaasoa e tauna awele i puti. E tau ona whai se malu tai au, pe tai. O lea ua fio mai le tupu. O le li o Yesu Keriso. Ia iai le la ngona e whaisa ua manoa mo Yesu mana ntala le lei. O le iai le vainga tā ua ne sau e le soni whai mai a ua ti ngā mareta i le fatu a inga. Ma o le tali a Yesu whai mai ua e popole ma pupuro loto i mea i tele. I oe Sāmoa tina e le umawhi au. Te moe le umawhi au. Tō whai le pō e le umawhi au. Whi au wātai mi uma. A o le whina ngalo Yesu Keriso. Whaisau teimi e te whaalongo ai le tala le lei. Paisau teimi e wanoa e te whaalongo ai le whetalai mai o Yesu Keriso. E ti ngā le meo le bisi vale ma le whatua inga. Le anga i le file mō, le se whaiva e file mō. Tele loa mea pū ia le loto ma popole. Nā le ti ngā o le ulu le mea maua. Nā o le whaalongo i a fionga le atua. E maua le whaasili ngā mālosi o soifua mo tātou wola. Whetalai e so i le mātai o e ono non whai o pastolu tasi tolu whawha mai o le nei. Awa nei popole, awa nei o tau popole ma whapeane, nia tātou mea ai, tātou te ai ai, nia fwoi tātou te inu ai, nia fwoi mea tātou te ofu ai. Awa o mea uma ia ua sa i lia e nu ese. Awa ua sila fia e lo o tau tamā o le langi, e au ngā ia mea uma ia te o tau. Pa mai lo le Yesu a ia o tau mua i sa ili le mā lo le atua malana mea tonu. Ia ona wha o popo atu lore. E le se to ese. Popo. Pe asa ili mua. Ia le mā lo le atua malana mea tonu. Tu lea wanoa wha mua le atua. Ia ona wha o popo atu lore o mea mana te sa ilia. Tupe o lea le mea o lea ta mai o tō wha so se mea. Mua isa ili le mā lo le atua. Ia ona whaopopo atu lea o mea mana te sainia. O le tusi l'apostolo Paulo le Kalesia i Filipi ne whai mai Paulo. O le ausoe o te le manatu o maua. A o le mea tasi o te whaia. O te whaangalo i mea ua tuana. O te momoe puno wai foi i mea o lumana.
o te tau sisi atu i le whaelonga. Ia maua i le tau ina wala wina ai au mai lunga ele atua ia ke biso Yesu e ioe. E leo so tātou no moni nei e tini i le atua fe au mā tātou ngaruenga. E te leo mea tātou te pisi ai ma popole i ai mātua tu wale. Ia wha mua le atua. Ia ona maua lo leo isi me tele. O le whaololo ma au al porkalame le nei aso. Ia tautua nā le atua, mone ngalo. Pai sau temi mo le atua, ma ia ave le whamua mo le atua. E wal whamua me mana o i tātou. E le uma whi au manga luenga, tele fo i popua ngāma whaingita. Ia whamua le atua. O le atua lawa e tali o tātou ti ngā, ma whanoanoanga e mese o whaingita ma popua ngā. Ia ua manatu fo. Mo le whaftai tele le sunga le pule ma le pa ia o le whainga luenga. Le tio le siufonga le laumua nei. Ia le nei fo ia wanoa tā ua o mātou maua e wau le polkalame o le moli o le awa. Aftai fo i le sunga ti te fono ia mese fo i o le mafutanga whaiwhi au mo le nei wanoa tā ua. Aftai fo i lau whafonga ta pua i Sāmoa. Manuia fo i whaiva matiute e mese fo i o aonga le whanau. Manuia fo i le nei aso le alofa ma le anga le leo le atua, tautua nā mā tātou. Mua sa ili ave le wha mua i le atua. Ia o na wha o popo atu loa le atua isi mea nei te sa ilia. Te whiu e sa ilia le maua le anga e si longa e wha mua le atua. Ia o na wha o popo atu loa leo mea uma nei te sa ilia. Manuia mea uma. Poto ma le ata mai o le tō wha ma le whautanga. Sa ili mua i le atua. Ia o te mātu tana lea. Anu ia tele le nei aso i whaiva ma tiute ma onga le whanau. Ma lau whaalu tele whaftai o no Yesu. Amen. Ia nau whaafon Sāmoa le tātou porkalame o le moli o le awa pe o na tāpenaina ia e le sunga le whaafeangainga vea ue whai masui o le au whainga luenga ma le au whaafonga le siufonga lau mua. Mo le atu langa whaaftai lau sunga le tau simtanga luenga Reverend Toilei usu a Sione mo le porkalame matanga o fie ia whai pea le atua le soifua malo loina lei ia awar whaangai o e mal tau singa o le ekalesia. Whaftai fwoi mo le whaafonga tapua i mai alau ekalesia me totisi Sāmoa i wainui o mata. Vivinga o le atua tawalunga atua i le porkalame moli o le awa mai le au whai pese malai loa me totisi malai loa whaafitai le atua. Tālis fulu loa o le atua e watu leo le whapoponga o tātou talafou. Oh
sa atua I lo wano fafua lea lea I se oi lea I se popole lea umai fai mufia I le faa mole mole tau fima lo pale Sāmoa o le ano fala u Sāmoa lea tau fima lo pale Sāmoa o le ano fala u Sāmoa lea Sāmoa, ala mai noa, sapa sapai lo ingoa, mea e te whai, whai a mawhai, Sāmoa pei ona e ai, lo wha a vai, ia wha a mua mua, Sāmoa ole manuia le nau tā ua, pea u whani, ono fo whatasi, sa a mou o a, o oi ole penina, pea u whani, Whawhiwhianga ni waenga o le tae au, mai a le awina ato le tatou por kalamena al moli o le awa, le asam whai onto toi whafonga mai ai, ia I le ito lai se fulu tasi, le ua toi se fulu wha minute o na tale o le se fulu lua, tale se fulu lua onto awina ato le au le whapoponga o tatou talafou, mai ni usila nei, ia ona tau toi whafonga fo I le talafou mai Sāmoa, pe on tapena ina le tatou au whainga nuenga o talafou, awina ato whawhiwhianga so I whiwhiloi, ia wa fo ile fianga I fo I matiu tem whaiva o ngā sese fo ile ngā sese ino tau mawha ia wa pia fo ile tapo inga nei tatou mātutua ile nei tae o le aso lulu. O si met whafonga o le whawhiwhianga mai le a onga mawalunga a leone I tutuila. All
Whamalulua tu tatou whawhiwhianga na e mwhaion toi whafonga iai ia ere mai ai o tatou tala fōsi mai whafonga. Toi whaatalo whaatolo whaapoponga o tala fōu ma le si ufonga le lau mua mo le nei au auli. E silia ma le 5 afe lau whainga o tangata na tala i tua la tau te unga tupe o Kiwi Saver e mafua na ua whea ngai matulanga whainga tai le soifuanga mai le tau sanga talua e o mai a Iuni whaatosa tusa i le to o 10 afe i le 5 tau sanga ua tuanai. Na whaalia le whaito whaal tamao ainga le au onanga o Kiwi Saver le Simplicity o Sāmoa Jacob na amata whaaupopo masi i tia le numera i le tau sanga i lua whelua tolu. Mai whaingofia lava o na malamalama i mafua anga o le whaale tono le tamao ainga ma le taunga tā telo le tau le soifuanga. Lea ua whaawawa i pia na whea ngai tangata ma le soifuanga tau whaasoa soa. E ta se tesi ma le 1% o tangata na tala i tua Kiwi Saver o na ua whainga tā le soifuanga ma le o tesi ma le 3% na tala i tua a la tau tupe whaasao i le taimi ua te tau na tala ai. Wa whaapopo ina le numero a inga i tutono New Zealand le o mawhaia na whaatupe tau o mea mana o mia ma mo o mia mo le tau singa o le a inga. E tu saima se saililinga le Child Poverty Action Group, Policy Back, na whaavaile sa ili ilinga i lungo whaatulanganga a le Welfare Expert Advisory Group ma whaalau tele atu ina i au fia i vaenga ese o tupe maua ma tupe whaalo i tu ainga o ainga ese tolu se fuluiva i tutono le valu tau sanga. Na whaalia le saililinga ele o mawhaia tupe maua le tele o ainga o na whaamalia ina penga whatia o na tutongia i tau o mea la tau te mo mia ina mo le tau singa o la tau ainga ma tau mo mia pe a whaia a wai mea whaia whaapotuputonga mai si tangata wātangi ai le whia ngai o le whaitau wafe o tamaiti ma le whainga tau le soifuanga. O lungali e ta ilua ta maiti e whaingaruenga ta i whase fulu i tō lai le vaiaso i le tutongi a mata e o mai i le lua whelua 5 ua olai ai tā lafu. Tu salava pe ta i ono se fulu i tō lai whaingaruenga ai i le tau sanga lua whelua ono. E le lava tupe maua mai ai ina ia mawhai ona o ese mai le tūlanga mativa pe si iti ai fo i lunga e o le tupe maua whaatulanga ina e mawhai ai ona tausi le ainga. Na maua fo i le suenga o mātua ua tausi taito o tasi ni whanau taito o tolu i whale mau tutongi umia whaatuma oti e tu samal ta i se laufitu se fulu tā la e le lava i le whaasoa i le vaiaso mō mea e tau lava ona iai a wale tau singa o le ainga. Ewi o loo whaalelea lava tupe maua mai le vao le lua whelua tasi ma le lua whelua wha peitai na whaalia le saile linga wasili atu ona i se tūlanga whaalia tonu ainga mai le tausanga le nei whaasolosolo atu i tausanga o i luma. E whaititia le vai e whaupopoina le tūlanga whaamalia ina i ngā luenga pe ana o le whaaso whai ngā luenga pe ona whaalia se saili linga fōu sa whaia ele kolisia Boston i le United States sa so eina ia awhianga pe a whaititia i tūla whai ngā luenga o tangata i le na o le whaaso whai ngā luenga ai tū maupea le tutongi e le whaititia. O le saili linga na whaatinoina i tutono masina i ono sa whaititia i tūla whai ngā luenga o tangata i to lua fe valu se lau Wivas fuluono i whaala potupotonga ma kampani e se lau whase fulutasi i tutono Australia, Kanata, New Zealand, Britania, Ireland, ma le United States. Na whaatusa le i ungo le saile linga ma kampani e se fululua sa le isuia pe sato maupele umio sa whainga luenga ma na iloa i le saile linga o tangata whainga luenga sa whaititia le ta ivalu i tō la pe sile atu foi i le vaiaso a sa whainga luenga na lipotia le te leo le suinga ma whaititia le vai mai ia i lātou ma Sāmoa le mawina fo i le sili ato na tūlanga lelei o le tūlanga whaamalia i le ngā luenga whaapia fo i le ola maloloina o lātou mawhauwhau whaatusa i tangata i kampania sa le i whaia se suinga o a lātou i tūla whai ngā luenga i le vaiaso na whaalia i Paula O'Kane mai le University o Otago na lelei le whaatuptupla ia peo le mau o whaamaoninga i le te leo le suinga i le ola lau lelei o tangata whai ngā luenga pe a whaititia i tūla e ngā lulue ai.
e lua ma le afa tausanga na whaasala ina i le whale puipui se tamai ono tolu tausanga le matua, e le whaamasnonga whaitu malo porirua i le asolua i molianga i lalo le tula fono whai ngā whaiva, pe ona whaia ia le matanga luenga mo primary industries le tangi, wa whaasai na fo i ona toi whangota mo tausanga e tolu, o novema lua fe lua na whaia le ofisa whai ngā whaiva, se su enga i le whale o lea tama, ma mawaini pāua se ono se fulu lima o whaamalo i tutono le pusa aisa, whaatase mani pāua lo iai lava atingi, e lima se lau lima se fulu wha i tutono se isi pusa aisa, wa maua ele tele o nei pāua ua whaaono se fulu, ua maua lunga tuai, na ilo leo whainga whaatanga ina e titauna whaangota ina i le aso. E wha lima pāua e le au sia le la popo a whaatanga ina. A o tatalia le taimi e tō laulau e lona whaasalanga. Sa ia toi whaangota ina fo isi pāua e wha se fulu walu. E au fiei pāua e lua se fulu iwa i lalo i fo le la popo a whaatanga ina. Sa fuafua fo i lea tamai whaata watu ia pāua. O se ngā yo i ngai whaasa ina i le tū la fono. Pio na whaali e fiol taska o le ofisa o whai ngā whaiva. E whaita wafe tupena fōa i e tangata New Zealand mō a ingai kāsa, wa tāo fia le au nanga le PayPal, e au noma se mafu anga uwha ai loaina, sa whaatolanga ina Emily Wright o se tusitala New Zealand, se whaaputu ngā tupe e tā ua o le Aotearoa tu kāsa Mutual Aid, e awala tu i le kōwhai, o se au nanga mawafua, e lafo pe whao o atoi tupe le PayPal, e umane le lua se fulufai tu la, wasilia ma le valu afe tāla ua mawhai ana fōa i e tangata, e tu samale to aiva se lau e mawhai e rights o na lafo lea tupe tangata Palestina o lo mo mia ina se fisoso ani peitai na te ena ina lana talo sanga e talai i tua le tupe ma ta pepe whaamuta ma lana te ngā tupe na ia whaalia i lunga le leite o New Zealand e le i mawhai le PayPal o na ta watu ia te ia le mafuanga ua ta puni e lana te ngā tupe ma sa whaailoane e se lau valu se fuluaso o le a tau fia i le tupe o lona talitonunga ua whaapolo kiki le mafuanga ua tau fia i le tupe ona o lea na whaalia fo ia isi tangata na tau fia fo ia la tau tupe mō kāsa o le taimi lava na whaeloa tuai o tupe ave mō Palestina na tāpuni ai fo i mā la tau teo ngā tupe na whaafsa o tai le leite o New Zealand le PayPal mō se whaamatalanga peitai e le i mawāto se tali. E toi amata le tae o nei tawala manga le whaamasnonga o Julia de Luni le olo tua ia i le maliu fasiolo na tina fitu iwa tau sanga le matua o Helen Gregory na fasiotia le asoluas fulfa Januari lua fe lua fa i lona ainga i Kendala o le asoluas fultolo Iuni na matatula i ai de Luni i le whaamasnonga mawalunga i Wellingtone ma o le fina walo ia leo na osafa ia de Luni lona tina i se mea faitino mamafa a tono i mafua ona oni mata o putau tupe, po o se fe ese a inga i mafo i se tupe ua ngau ia. Ma whaafolinga i leno whangana tupo i leo sifa inga, e folinga sapa u maile tina, i le potu pito i lunga o le fale. Pei taina ta uelo ia le tomaitai, sa whaapito tasi le su e ngā leo ma whina watu, la tautele i su e na le leini tangata ese e ono masalomia, sa talo sanga ina i whaamasino Peter Churchman, le au whaatono le whaamasnonga poli jury, ina ia ilo le leimo li mausa o la tau whaafonga iai i le whaamasinonga i o ngā tasi mawhina o ngā aitu o mai lua sa ia whaamanatu fo ia i lātou. E ui ua whaalia le sao de luni e tusai ma maua nisi o tangata na whaia lātou moli mau. E au fia i tangata popoto whaapito ai mata upatau tupe, whaapea tangata o lona ainga, peitai e le whaapea e mautino aina ia whaatino ina le whaau onga o le oti i lona tina. O le awhasilingia le minista o tupe Nicola Willis le kamupania le Fonterra i le taunga tā po le mawalunga le tau o le pata i tutono New Zealand. Na whaalia Willis i lunga le First Stop e fōlinga le sao le tūlanga o le taunga o fiato le pata i supermarketi i Ausitalia. Na whaalia le minista ila na whono māsani ma whaala patupotonga o kampania o loenga o si maile susu i le afiafi o le asolua. O lona le fiafia o na unisi o taimi a matamata i lunga le upenga ta whailangi a se tasi o supermarketi Keti Ausitalia na te wa ai le fōlinga taungo fiato le pata na ilo i tutono New Zealand o nā tangia mai ailea e le sao o le masina o me na laina i tangata i whawhalwhai tutoa o le whale o loa tele le Costco i Aukilani na uapa u whaapito ai le tau o le pata sa whautoa ina le taitai whono o le whaalapa tupotonga o le au whaila fumano Carl Dean whale o loa ina ia whaapa u vamea la tau pe apa u tau o ia o loa mai le ise mea tele ma whaiona whai atu i ai ele Fonterra.
Ua mana ole Consumer New Zealand i le whainga malo ina ia sa ili le mata upo le tau whaaseo supermarketi i le tau o la tau o loa. O se tūlanga masani le o loa a fia i tele tangata whaatau. O na ao atu tangata i tutongi a la tau whaatau e le tutusa pesili atu tau la tau te tutongi ina na ilo tau lo whaalau iloa i lunga o loa. Na whaalia le foodstuffs le ayana le New World ma le Pack and Save e le va ai whaatau va ale company i tau o la tau o loa ma o la tau whaini por kalame fo ia whaafita hauli. Ma oa ole au whainga alwenga e whaititia ia sasi na whaalia le whaululunga o Consumer New Zealand, John Duffy. A tono e fōlinga la ititi mō tangata whaatau ta ito atasi le se o loa peitai wa whaitau miliona tupe au whaia tangata New Zealand ua ngāwai i tau sanga ta itasi. E tatau i le malo na sanga iane e whai i eise fuafuanga ma ua amata ina nei se tala sanga e saini i tangata ina ia whaamamafani whaasalanga pe a solia le tū la fono fe whaataua inga tala whea ngai. Ua mana o fo i le consumer ina ia whaamalo sia le whaio se ta ia lai whaasa o le iei tau o loa ina ia mawhai o na tali supermarketi mōni o lātou sasi ma i autometi fo ini tau i mō tangata whaatau na ovani tupe na o lātou tutongina na i lo le tau lātou te tutongina ai se o loa na whaalia e Duffy i se saili linga taluai nei na i loa i ono 2% o tangata whaatau sa o lātou mole mawina le sise o tau o loa i le tau sanga taluai. Walu ia le palemia Christopher Luxon le taitai o le Labour Chris Hipkins ina ia tali ma whaailoa so o se polisi ala lato vaenga whaapwhai ina ua fisilingia e winga i le whaingo fio le tūlango whia ngai ma le National ila lato pola kalami o le Child Care Support Scheme na whaalau iloa i le Labour ina o le se lauli ma tolu a inga na tauli maina le whaamanianga pito ma walunga o le pola kalami o le Family Boost. Ua matua ese mamao ma le lua se fulutasi afe o a inga le na whaaleo i le malo i whaapea e anga waa i ai mo le tupe atoa. Pe a whaalau iloa piona i le tau sanga taluai na te e Luxon i se finangalo le taitai o le Labour e whaapea ua le manuia le polo kalame na ia sauno ai. Na te le talia ina ni awa onga mai a Hipkins po le Labour e le iloa le mea e whai o lātou fo i lea nā lai ona whia ngaila lātou whai ngā mālo. Ma ia whaafita aule na sauno al palemia e ona sifulu afe a inga utauli maina sina fesosoani mai le polisi o le Family Boost. Ma le isi lua se fulu afe e le oto e mamao ai anga wa afo i ai na Charlie Hipkins i le muso le National e tautino le whaale e tono la lātou pola kalame le Family Boost ua popole ne ua lātou o so whainai o ia ma la lātou vaenga whaapwhai a le Labour na whetalia i fo i taitai e to olua le tai ona nafi e whaatatau i le tau o le pata le ana si itia mawalunga i le valu tala ono sfulsene mo le polo kapata e 5 se lau kalama. Tala fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei au auli. Fatala fatulu tātou atinu le isi fo ile nei wha o poponga o tala mai Sāmoa i mea lo tupu ai o se baia le whaafonga. Ua whaamaunia mai le whionga le minista tausi o tupe le atiduu le whionga lautimu ia a fo wele se wa ai. Ua toe whaafo i atu ia tā vale sa whaonga ina le whionga le whonga whitalai ma le sui whonga whitalai. Ena ua mai o na wha ai loa le tali mai o le whionga i le loa i sili e whaamalama mai ta ialo le tūla whono le mata opo. Leo te whaafoi mai tono le official phone. E le whionga le whonga whitalai wa pe fo le sui whonga whitalai. E pe veo na manino le wholsanga le whionga e le tumaitai lo i sit. O se tasi ne mata opo e le imanino le mamano le atino o le whaatulanganga o lo ta oto e le tūla whono. E le teimi e muta e le whaonga ina se tasi o aseta le malo pe a whai e whaata ape se pāne mene. Ana sau no le whionga le minista tausi o tupe, o le whaavai mata i ala o lo o ta oto le tūla whono e ai se malo tausi. Mai i le aso e whaata ape ai se pāle mene, e te tau o na mai ala vai aso mua, e a toe whaafo i ane i te tonu a seta e pe o na whaonga e na e minista lango, whong whetalai ma le sui whong whetalai. Ma le ta avale o lo whaonga e na le tai o le tuangai. O le memo mua mo le mea lea. E fōringa mai ai le amatanga e pe le imanino le vaenga ia. E mese ala e le mea lea i le sui whonwhitalai.
Ia me se voi la I le fionga le fon fitalai. Awa o le foi sa siningia voi le totongi fa wau pe le fionga le fon fitalai. Ia le manino. Le lau fa manino le fionga le loiesi. Ia ma le lau manino le mele. Le foi sa manino al forsanga le fionga le tamaita I loiesi. Ia tulanga le le isi nga voi le la sia le tulanga al fa mal sia tulafon. Ia no tulanga le fa lo ngia. Ia misia ia ile ngata tulanga tofi tawolo fa fa. Ia o le fa lo ngia fo ia ofisa ia. Tawolo ia pe ofisa o le fonga fon. Ia ofisa parmi, ofisa minister, ia o ofisa le almanu. Ia pe foi suia I tulanga ia. Ia ale la wa malam. Ia le voila wa stai mai le ufa ma mai ni o le ufa fo ia mai taba. Na fisiringia fo inisio le te nuu ia le sa whaonga e ne le sui fon fitalai lea na la vea. Ma toe whaale le ia ele silia ele se fulu wafeta la le pou mōli ele whaalapa pitonga on malu si angtau ele tise. Ai le tali mai al mtanga luengo leo leo. O le oso whaafua se o le ngase o le sui fon fitalai. Na mafuai o le te whaitu o le taavale maso o le pou mōli. O le la vea lo na lua o le taavale ia te ia lava. Na whaamanino fo ele mtanga luengo leo leo. O le se o le isi taavale na afua o na la vea. O whautua ina na malo ni usila o lātou tangata e malanga mai I Sāmoa. Ina ia tā pena le leia lātou in siua, a o lei malanga ia tunu u iolo o a fia le tenki fiva, e au fia imalo tātou tunu. E Sāmoa le whaasolo mai le vaiaso o mawai ma le vaiaso nei, o lo moni maui nai le tumutumo mao tangasa ngase iulu mto o tua ma whare mai wha tu ma lo. E le to tele ma le si tia pio le whainu mera o alo ma whanau e a fia, e le sia mo le fiva pona evi po le tenki fiva. Le foi ua wha mao nia le mao mau e o soi fua ni alo tama I ta I se to lua le atunu, e se fulu ma le lua ma le valu tausanga mai vai loa whale ata. E wha monga, wai le vao le lua se lau I le tolu se lau le whaita wao whai o whanau e siaki I le aso e tasi, mai ua le lava foi moenga le potu tau fia o whanau, mai o iso I lantolo tau fia, wa saule pala le isu se I tulou. O lo le lifa tausango I lantolo lo a fia tele, I le lua se folu anga I le lima tausango le mātutua. O toe tolu po atu mo le isi lua vai aso e toe vala au ele wha awa wino le mata opu, a le tamaya lo mitusi si kuka, po le tama le ele loa I lunga o pengta wha I langi, pe o na talo sanga le tua leo se wha mai a lato mo lianga. O mo lianga le tua leo, e au fia ai le whaia leo wha amtalanga I wha leanga I nai le tamali anga se tangata. A toi ma le whaia leo wha amtalanga tau wha amatau e wha o ngai nai o pengta wha I tangi, e wha sanga inisio I lanto e toa valu, e au fia ai ma le taitai o lwang wha upo whaia le JPP. Mai olo nofo tau fia pelta mai alo mtusi lalo wawa inga leo, sa I au lia le aso wha le masina fōu au kuso, e toi wala au e tūla I le wha sinonga. O le vai aso nei lena wala au e luma le wha sinonga, e la tau e to tolu I na mō lia e le ofisa o le whainga pa lota, e lo lato whaonga ina o pepa wha mao nio nisi, e restala I le lolo whainga pa lota, peitai na maua e foi, o lato whaonga ina foi ia pepa whanau, e whai ai o lato tusi fo lau. I tawaru manga le wha sinonga le vai aso nei le mata o poi lato wia, na tāro sanga I lo ofisa le loa sili, e whase e atu le mata o poa liu whea wali I waita, ma sio se whareni po soe sio se whareni, I le whaamsinonga māua lunga, se I vanga nā isi lia le mi lui sangote, e le mafua anga, o le mata opu tau tus folau, e na o le whaamsinonga māua lunga e lo tea mata opu ia. A o le tamaita ia si lia le mi lui sangote, o lo ia te e na uma mō lianga o lo whaasanga ia te ia. O le tamaita ia si lia le mi, na maua mai le taamilisanga le restala le au whainga ruenga I Savai, sa whaatino le afio anga o sa whai. Mai mōlianga mwha maumaunga le tua leo whaasanga le tamaita ia si lia. O le vao le aso se fulma leono i Anuari, o le tausanga I luafe se fulma leono, e o mai le so, o lo whaonga ina e le tamaita I le tusi folau ma pepa whanau o le isi tangata. Mai wa tolo poe lana mata opo e toe vala au le aso se fulma le fitu, ma le aso se fulma le valu, o le masino se tema I le tausanga nei. O tala fōwia mai Sāmoa manuia fōi le nei aso I fōwhango le awhenga iai, masi o tātua tino,
whaasoifoia. Whawhiwhianga ia mai le sunga ia Felice Mikaele ia mal pese na ia la waki pe ona pespese atua ia ele nei vaenga o la wauli luas fultolo minute o te aile se fululua tautual si fonga lau mua po le Sāmoa Capital Radio i Wellington ia o loo awina atu tatou whawhiwhianga su i whewhiloi te rofo ele taimi nei ia o taimi o taumawhtanga ia nenga teilea whaiwese whaasininga malosi ia awale toi sauni ia toi fo e la tau le malolo mai ngaluenga toi whaawaunga luenga nei aso ia ai lenga ta foi leo le talinga sua foi ana i tatou mātua mātutua ia lea foi ua alo atu i le tamaftanga leo uli po le lunch ia uma foi saule vai malu o le awa uli ia po le vainga le ta o le dessert ia le tele lava ina faile vai fala ia pe tau sami foi sina foal au aina ia po le mango ia salati
tele lava vaenga le ne patapena mai le au ngā sisi. Ia wafo ia le fonga tau mawhana I tātou mātua. Ia mai lātou fo ilo o whapeona. Malolo mai ngā luenga nei aso. Malola wala au ngā lulue. Manuia fo I tau ngā luenga pe atoi fo I atu I lātou ia si moko le sifulu lua. Ia manuia wha awa wina. Ia o tau ngā luenga lewa te amale awhal tau sanga. Pasi male awhal masino iulai. Ia le wewa lata atu le whai ungo iulai le amatalia le masina fau. I le vai aso fau. Ia ona tātou o atua le tutoele o masina e wha o le tausanga wha pe lima. Manuia tele ia tamaftanga le uli mwhai ngā malolonga. Ia usi mai pele wha fonga o tautua lava si ufonga lau mua taito alua ma oe ia a o. Alo whaiva fo I tamaftanga o le awa uli. I'll see you.
lawe fianga ni au auli le o afatono al sifulu lua mana i fwinisi o whamanatu ia ile nei au auli a tono fo ia o ngā mo tātou na pata ia i fwinei o tātou mātua e meise lava mātua e ai ia whānau iti ia o ngā ia primary schools o le o alia ene i se tasi wa o ngai poirua wa ia tangata fo e pe o atu whata talita mai ti whafo ane o le pāpe atu ua le aonga ia ona whatango file o fo ia po ni lole po hai to ai ngā tau mawhai e o fo ia na mailo tamaiti ai tulo ole whamamafa mai mitanga luenga wa onga e tautana mana ia e talitana noa whanau awani italia ina ia po a lava tau mafa po ani mea o fo atu e nisi fafo le pao le a onga ia po nisi fo i tutono wa mwhai lavana o atu i la tau nei tutono o pa i tutono o a onga ma o fo atu ia mei o lole po ai o kuisi mana ia tala noa whanau awani italia ina ia tau mafa wai ia e lava ia le whio e whaatasi lava ia tangata lelei ma tangata foilia whaane lelei ia ina ne te iwa tau mawhai e wainga foio ni lole o ona po ni pauta o ona ia e filongia atu ai ma meo atu malato ia ai talta noa ni whanau a mese lava ia nei whanau iti ia e fia lava i lole pea po sukalati pea o fo atu e tangata ai ona lewa mata wina ua mwhai foi ona o atu ia li malo ia e nganulue i maonga whamatala fo i alum whanau ia mamata i tu fo ia mese lava taimi e lata ina tu ua lea onga lewa mata wina e o maita me ti whafo ai e i tangata wa watu fo i lea tu whatu ia po hani me e tu fo i tamaiti ia ina ne ia ini si e whaale tonu pe o le saunga le mu ia wa i fo inisi wo otu lawe tutono o pā o a onga mana ia taltanoa ne whanau tutona le saunga le mu ia ona wa sau whaasapasui ia tātou taimine le o whaatasi o mea le leima mea whaane le lei nisi o whamanatu nei au auli o le whaatunga lea lātou whaafonga mai ai o nisi o whaatunga fau tamaita ailea o luma sau i luma afusia ia aina tusia ina i pentapina ina ia e siana pele siana ta oluo David Tavita usi mai whaafonga o le pese ua whaingoa ina ua o sa loto whaatunga lea usuel vaenga lea mai Amerika.
senga te ofu si paka o matawa o malopoto tau mawhai nei o na po zeta te nei a pea tawa ai tau popo Eleni Pahai valele sile manongi Eleni Pakare sile manongi Vai tali oi is fainga vai ai Popo sile popo Vai ai Taualo si vai malofa Kole mana tuea o yo mātou holonga Hatsi tai tau ila langi Wala ila ele au angelo au iai Eleni Awhalai palelei sile manongi Eleni Le manoni vai tali oi is vai na vai ai popo si the popo vai ai well povi ma si ma fa be ma bua ele ngata le tau tai ti usa tau mama fai la au mama fa Vi ai tata te a tato si a tini a pa Eleni Awhalai palele sile manongi Eleni Pakare sile manongi Vai tali oi is vai ma vai ai Popo si the popo Ai. Italia oi is faina vai ai si the popo si the popo vai ai Mātango whirwha whiwhianga nā i ato e langihina tu ele aliina o Sean Ishimoto. Tolus fultau sanga ni matua ia ole sunga ia Sean e pōle waai ia e nofo i Hawaii. E nā wa ia tau suina tu le pese nā le Eleni. Eleni a le malulu le tato i nei Wellington. Po le ala walwhainga le Eleni e pesta le Eleni. Ia onisia whawhiwhianga nei au auli au ne ngalo whapeo isa o appointments le aso. Ia anga ai a whapeo whewa le mwhai ona anga ea tu le appointments. Ia mana i le vili whapso ta i wawel fo mai. Ia wale mwhai ona lava atu i le appointments. Ia mwhai ona avele wanoa na e ai sistanga ta wale wana whaatali sana asia singan fo mai. Ia whawhine i ngalo na whailau siaki, whailau
Faile Warren of Fitness le masai non tala no atu ai tasi matufui. Ava peo le to angata to e avea tatu ta ava le faile warrants I tausanga tasi. Ta awa fo ona faile warrants po siaki tato ia ta welo siaki ia le iPhone mai siaki wa o le stangata te ia wa ia tolo fo le afa fonga te ia wa maliu fa fo sei ia aile I mai ia mawane ele ia le vai siaki fo mai mane elo wanga I tu sala pe falongo to lai e malosi falongo e taua pe te alu fa alua ia pe alu fa tasi pe fa alua tau sanga fai sau asesinga mal fo mai ia masiaki fai lau siaki ia I loa e po o kei uma me uma ai me sene o tatou matutua to es fulfitu minute tale tasi on tatou fa mavaile nei tatou wompa anga ia ilunga o le tasi o ono tesi mal tasi fa mo ia e fa awawa to I lava tatou tautua se ia pa ia le itu lai lua inonga o tatou penga of so ta inga ia nisio fatunga fo ia le asa ia o tau sanga nei il besele amu ia le masina e alu masau iwe fa solo ne yo mafaufaunga pe fa pe uma lau tau maftanga ni a oli amu ia le masina e alu masau ole alona uiga ile olangane omomonga fai vavale pete to sawe ataya amu ia le masina e alu masau a oa unei wana ona sio a otori foa veita failangi wa pe lava tele masani amu ia le masina e alu masau ole alona uiga ile olangane omomonga fai vavale pete to sawe ataya amu ia le masina e alu masau a o uno fo pia mama fau fau pe olangona mai la utau valau wana oni langona lavu ale taulau I see the moon rise, same time, same place, but my heart's been running like it's stuck in a race. Questions in my chest, heavy like the tide. Why the thing we love always slip I hide? I pray for peace, but I speak in doubt. Will tomorrow hear what I'm crying out? The night don't talk, but the silence screams. Is this all real? Amu ia le masina e alu masau ole alona uiga ile olangane omomonga fai vavale pete to sawe ataya amu ia le masina e alu masau se musu e ase elangona veita wa fasi ae pe fasi e a pe paua amu ia le masina e alu masau ole alona winga ile olangane omomonga fai vavale pete to sawe ataya amu ia le masina e alu masau o te tatalo se fetu se ita umai o maya o se tali moa pe o se miti pele ai masina pete to sawe atea
whatever le Pacific love e fa mai o le po le apatuna e le lololo e te le mai fo iai eva mai eva ien fa te ai lo vai vai ia ti tais tia seka pisa musica te fia ai sau ma mai lo panga fa manga iai la we manga e uma ole polua koe fo ia ko fisi oi fa na fanga yeah ale ai fo yo le nga ko i sau kasi ma fanga fa seki ai au fika ole ua ku i mai ole musica put your hands in the air yeah yeah hey, move your body side to side yeah yeah put your feet on the ground shake me on the round move your body shake your body jump up and down say maya sin fun say fa malo sino ai Miki kasi Miki lua sole say fai fua fai o lima fai o vai bea e fina malo ai e ese malo musica e te vai pa mai ai ia ti tais tia seka pisa musica e te fia ai sau ma mai lo panga fa manga ai la we manga e uma ole polua koe foi e ko fisi oi fa na fanga yeah ale ai foi o le nga ko i sau kasi ma fanga fa seki ai au fika ole ua ku i mai ole musica put your hands in the air yeah yeah hey, move your body side to side yeah yeah put your feet on the ground shake me on the round move your body shake your body jump up and down sau ma mai lo panga fa manga ia i la we manga e uma ole polua koe foi e ko fisi oi fa na fanga yeah ale ai foi ole nga ko i sau kasi ma fanga fa seki ai au fika ole ua ku i mai ole musica put your hands in the air yeah yeah hey, move your body side to side yeah yeah put your feet on the ground shake me on the round move your body shake your body jump up and down Whawhiwhiangana mai le Pacific Love Band ia malpese eva mai le Pacific Love ia le o turn na minuto na whamai ale o tatu tautua i lungo le tatu frequency mana we whamana atu o ke topa o ni ngalo o ke topa ia le tatu whainga pālota mo whainga malo la iti ia po o whainga pālota le pālota i le pule nuu ia masui o pule ngā nuu taitasi tutono New Zealand Aone ngalo a whape o suilo tua tusi ia e tā ualo whafsotai ia ilwaenga le nai la whatu lava ia tusi le meli ia pe whape o ieni suinga o lo ingoa ia pe o sui foilo tua tusi i mwhaiona whafsotai pe sui foi online ia vai whanau nai popoto ai e whaia nganuenga nungo pe ngafsotai inga ia mwhaiona sui e lo suafa pe whape o mai. Pe whape le o mai ai u lai wa sui lo suaf lo whai u ia po o se tasi whao suinga i tutonu lava lolo toi whale a mese lava i hingoa ia e po hei whuintangata leo tono no whatasi ia tā walo whafso tai ia ina ia whaiona e pālota ia tātou lava i po rua leo whaailoa mai ia pena whaailoa momo atu ia leo le atu e ta mo e fo ia le tātou pule nuu mo le tofi pule nuu ia tamaita ia Anita Baker le masainu na whaatala no atu i le tātou tautua ia manisi fo ia la mawhaiona whaalawi loa ia i se aso la tamai i la tau fo ia la tamamo e mo tātou lava i po rua ia ai le whaia ai ia isi pito nuu po isi pule ngā nuu ia pe o Hutt Valley ia o Tai Wellingtone Tai Wellingtone leo toa tele lava whiololo i la tau le ata momo e mo le tofi pule nuu man to Wellingtone le sa vavao fo i Wellingtone ono nisi fo i o tūlanga na lawalunga i fo i ia tala ave ia ale la tau pule nuu ia tamaita ia tori whanau
ia la fo e toi tamo e foi. Ia o te lofa mai a ili tatou tautua, a lofa tele atu lava mo tatou ompa anga inungo le tatou tasi ono te simatasi wha mo, tatou toi wheloa e foi. Ia ile aso atai au, tautua toi foi sunga ia awao. Ia wha mangalo fo il tautua nei aso peo i se upu ua le lo maa lia lau whaafunga anga. Ai alofa tele lava mo o tautau alunga atu le tatou tautua ia i le vivi inga o le si ufonga lau mua ia po le pese na tūsia e le susunga le awa ia silia la e ia e whamanatua i le tolus ful tausanga o le atoanga o le tolus ful tausanga o le si ufonga lau mua po le Sāmoa Capital Radio i tutonu o New Zealand nei. Sāmoa i New Zealand Ua talu se fulua I nei tau sanga le atua I a tau taina Ma leifua mai le tae ao fo I lau tapua I ngā amata O whaafea ngai ngai o latou whaiva Ua leo la whaalea nganga Sina tau le tae ao se vaila au I o mawhatianga O nei tala whaua tala mai Sāmoa lau tau tua le whaailoa Le si ufofonga o le lau mua lau le itio I ao te aroa O te pese pese atu ai ma whaafia fia mo o e Sāmoa au e whewhe O so o ai le lalo langi atoa E mo mai le moli o le ava o se whaasoa mo lo uanganga Ai whaamana tu mai pea mo lo soifua malolo ina E pese pese mai o le tula fono ina ia taula sa o loto Awe o tina masia na vala au ua au lau ina ilau E alua so ai saua so I talalau aluna o le vai aso Ai o nai a sia singa e talosia I o e tinga ina Ai ole o la o a o ina o nai Langa whaataua ina Le ape foe whaatini o la tāwho Langa ua I usa uni tau mawhainga Le si ufofonga o le lau mua lau le tio I ao te aroa O te pese pese atua I ma whaafia fia mo O e Sāmoa au e whewhe O so o ai le lalo langi atoa Le lalo langi o aso nei Matau ni lele ai la fi masei Ai malule ai puena o so fina nalo ini ese esenga Awai poto le tau tai ai le ato ai ai si o na vaa Awao Sāmoa e o le amamala o le penina o le nevasa
taina o le ngaluenga Sasa ilima fesili pole mea ea o ia ini masini E te onolo sifa ao na pone I ua iai fo ima komi piuta App Facebook, YouTube, wata whailangi ai a ufa asala launga App Facebook, YouTube, wata whailangi ai a ufa asala launga Lesi ufofonga o le lau mua lau le tio I ao te aroa O te pese atua I mawha fia mo o e Sāmoa au e fefe Waso o ai le lalo langi atoa Toi whaatalo whaatolo whaapoponga o talafong ma le si ufonga le lau mua mo le nei au auli. E silia ma le 5 afe lau whainga o tangata na tala I tua la tau te ngā tupe o Kiwi Saver e mafua na ua whenga I matulanga whainga tai le soifuanga mai le tau sanga talua ye o mai a Iuni whaatusa I le to o 10 afe I le 5 tau sanga ua tuanai. Na whaalia le whaito whaal tamao ainga le au onanga o Kiwi Saver le Simplicity o Sāmoa Jacob na amata whaaupopo masi I tia le numera I le tau sanga lua whelua tolu. Mai whaingofia lava o na malamalama I mafua anga o le whaale tono le tamao ainga ma le taunga tā telo le tau o le soifuanga. Lea ua whaawa waipi o na whiangai tangata ma le soifuanga tau whaasoa soa. E ta se tesi ma le 1% o tangata na tala I tua Kiwi Saver o na ua whaingata le soifuanga ma le o tesi ma le 3% na tala I tua a la tau tupe whaasao I le taimi ua te tau na tala ai. Ua whaapopo ina le numero a inga I tutono New Zealand le o mawhaia na whaatupe tau o mea mana o mia ma mo o mia mo le tau singa o le a inga. E tu saima se saililinga le Child Poverty Action Group, Policy Back, na whaawaele sa ilinga I lungo whaatulanganga a le Welfare Expert Advisory Group ma whaalau tele atu ina I au fia iwaenga ese o tupe maua ma tupe whaalo. I tu ainga o ainga ese tolu se fuluiva I tutono le valu tau sanga. Na whaalia le saililinga ele o mawhaia tupe maua le tele o ainga o na whaamalia ina pe ngā whatia o na tutongi I tau o mea la tau te mo mia ina. Mo le tau singa o la tau ainga ma tau mo mia pe a whaia a wai mea whaia whaapotuputonga mai si tangata. Wātangi ai le whia ngai o le whaitau wafe o tamaiti. Ma le whainga tau le soifuanga. O lungali e ta ilua ta maiti e whaingaruenga ta I whase fulu I tō lai le vai aso I le tutongi a mata e o mai I le lua whelua 5 ua olai ai tā lafu. Tu salava pe ta I ono se fulu I tō lai whaingaruenga ai I le tau sanga lua whelua ono. E le lava tupe maua mai ai ina ia mawhai ona o ese mai le tūlanga mativa pe si iti ai fo I lunga e o le tupe maua whaatulanga ina e mawhai ai ona tausi le ainga. Na maua fo I le suenga o mātua ua tausi taito o tasi ni whanau taito o tolu I whale mau tutongi umia whaatu mo oti e tu samal ta I se laufitu se fulu tā la e le lava I le whaasoa I le vai aso mo mea e tau lava ona iai a wale tau singa o le ainga. Ewi o loo whaalelea lava tupe maua mai le vao lua whelua tasi ma le lua whelua whaa peitai na whaalia le saile linga wasili atu ona I se tūlanga whaalia tonu ainga mai le tausanga le nei whaasolosolo atu I tausanga o iluma. E whaititia le vai e whaupopoina le tūlanga whaamalia ina I ngā luenga pe ana o le whaaso whai ngā luenga pe ona whaalia se saili linga fōu sa whaia ele kolisia Boston I le United States sa so eina ia awhianga pe a whaititia I tūla whai ngā luenga o tangata I le na o le whaaso whai ngā luenga ai tū maupea le tutongi e le whaititia o le saili linga na whaatino ina I tutono masina I ono sa whaititia I tūla whai ngā luenga o tangata I to lua fe valu se lau
iwa sefulu ono I whaala potopotonga ma kampania se lau whase fulu tasi I te tono Australia, Kanata, New Zealand, Britania, Ireland, Male United States na whaatusa le ungole sa le linga ma kampania se fululua sa le isuia pe sato maupele umio sa whainga luenga mana I loa ile sa linga o tangata whainga luenga sa whaititia le ta iwalu I tō la pe sile atu foi I le vai aso aso whainga luenga na lipotia le te leo le suinga ma whaititia le vai ma ia I lātou ma Sāmoa le mawina foi le sile ato na tūlanga le lei o le tūlanga whaamalia I le ngā luenga whaapia foi le ola maloloina o lātou mawhauwhau whaatusa I tangata I kampania sa le I whaia se suinga o lātou I tūla whainga luenga I le vai aso na whaali e Paula O'Kane mai le University o Tako na le leile whaatuptupla ia peo le mau o whaamauninga I le te leo le suinga I le ola lau le leo tangata whainga luenga pe a whaititia I tūla e ngā lulue ai. E lua ma le awha tausanga na whaasala ina I le whalepuipui se tamai o na tolu tausanga le matua. E le whaamasnonga whaitua malo porirua I le asolua I mōlianga I lalo le tula whono whainga whaiva pe o na whaia ia le matanga luenga mo primary industries le tangi. Wa whaasai na fo I o na toi whangota mo tausanga e tolu. O November lua lua na whaia le ofisa whainga whaiva se su enga I le whale o lea tama ma mawaini pāua se ono se fululima o whaamalo I tutono le pusa aisa. Whaatase mani pāwolo I lava tingi e lima se lau lima se fuluwha I te tono se isi pusa aisa. Wa maua ele tele o nei pāua ua whaono se fulu. Wa maua lunga tuai na ilo leo whainga whaatanga ina I te tauna whangota ina I le aso. E wha lima pāua e le au sia le lampopo a whaatanga ina. A o te tālia le taimi e tō laulau e lona whaasalanga. Sa ia toi whangota ina fo isi pāua e wha se fulu walu. E au fia I pāua e lua se fulu iwa I lalo I fo le lampopo a whaatanga ina. Sa fuafua fo I lea tamai whaatau watu ia pāua. O se ngā yo I ngai whaasaina I le tū la whono. Pio na whaalia fiol taska o le ofisa o whainga whaiva. E whaita wafe tupena fōa I e tangata New Zealand mō ainga I kāsa wa tau fia le au nanga le PayPal e au noma se mafu anga uwha I loaina sa whaatolanga ina Emily Wright o se tustala New Zealand se whaaputunga tupe e tā ua o le Aotearoa tu kāsa Mutual Aid e awala tu I le kōwhai o se au nanga mawafua e lafo pe whao o atoi tupe le PayPal e umane le lua se fulufai tu la wasilia ma le valu afe tala ua mawhaia na fōa I e tangata e tu male to aiva se lau e mawhai rights o na lafo lea tupe I tangata Palestina o lo mo mia ina se fisoso ani peitai na te ena ina lana talo sanga e talai I tua le tupe ma ta pepe whaamuta ma lana te o ngā tupe na ia whaalia I lunga le leite o New Zealand e le I mawhai le PayPal o na ta watu ia te ia le mafu anga ua ta puni e lana te o ngā tupe ma sa whaailoane e se lau valu se fuluaso o le a tau fia I le tupe o lona talitonunga ua whaapolo kiki le mafu anga ua tau fia I le tupe ona o lea na whaalia fo ia isi tangata na tau fia fo ia la tau tupe mō kāsa o le taimi lava na whaeloa tuai o tupe ave mō Palestina na tāpuni ai fo I mā la tau teo ngā tupe na whaafsau tai le le teo New Zealand le PayPal mō se whaamatalanga peitai e le I mawāto se tali. E toi amata le tae o nei tawala manga le whaamasnonga o Julia de Luni le olo o tua ia I le maliu whasiolo na tina fitu iwa tau sanga le matua o Helen Gregory na whasio tia le aso luas fulfa Januari lua whelua wha I lona ainga I Kendala o le aso luas fultolo Iuni na matatula I ai de Luni I le whaamasnonga mawalunga I Wellingtone ma o le whina walo ia leo na osa wha ia de Luni lona tina I se mea whaitino mamafa a tono e mafua ona oni mata o putau tupe po o se fe ese a inga I mafua I se tupe ua ngau ia ma whaafolinga I leno whangana tupo I leo sfa inga e folinga sapa u maile tina I le potu pito I lunga o le fale pe taina ta uelo ia le tomaitai sa whaapito tasi le su e ngā leo ma whina watu la tau tele I su e na le leini tangata ese e ono masalomia sa talo sanga ina e whaamasino Peter Churchman le au whaatono le whaamasnonga pole jury ina ia ilo le leimo li mausa o la tau whaafonga iai I le whaamasinonga I o ngā tasi mawhina o ngā aitu o mai lua sa ia whaamanatu fo ia I lātou. E ui ua whaalia le sao de Luni e tusai ma maua nisi o tangata na whaia lātou moli mau. E au fia I tangata popoto whaapito ai mata apatau tupe, whaapea tangata o lona ainga, peitai e le whaapea e mautino aina ia whaatino ina le whaau o ngau leo ti I lona tina.
O le awhasilingia le minista o tupe Nicola Willis le kamupania le Fonterra i le taunga tā po le mawalunga le tau o le pata i tutono New Zealand. Na whaalia Willis e lunga le First Stop e fōlinga le sa o le tūlanga o le taunga fiato le pata i supermarketi i Ausitalia. Na whaalia le minista ila na whono māsani ma whaala patupotonga o kampania o loenga o si maile susu i le afiafi o le asolua. O lona le fiafia o na unisio taimi a matamata i lunga le upenga te whailangi a se tasi o supermarketi Keti Ausitalia na te wa ai ele fōlinga taungo fiato le pata na ilo i tutono New Zealand o na atangia mai ailea e le sao o le masina o me na laina i tangata i whawhalawhai tutoa o le whale o loa tele le Costco i Aukilani ina uapa u whaapito ai le tau o le pata sa whautoa ina le taitai fono o le whaalapa tupotonga o le au whaila fumano Carl Dean whale o loa ina ia whaapa u vamea la tau pe apa u tau o ia o loa mai le ise mea tele ma whaiona whai atu i ai ele Fonterra. Ua mana o le Consumer New Zealand i le whainga malo ina ia sa ili le mata o poli tau whaaseo supermarketi i le tau o ala tau o loa o se tūlanga māsani leo loa a fia i tele tangata whaatau. O na ao atu tangata i tutongi ala tau whaatau e le tutusa pe sili atu tau la tau te tutongi ina na ilo tau o loo whaalau i loa i lunga o loa. Na whaalia le foodstuffs le aiana le New World ma le Pack and Save e le wa ai whaatau wa ale company i tau o ala tau o loa ma o ala tau ni por kalame fo ia whaafita hauli. Ma oa ole au whainga alwenga e whaititia ia sasi na whaalia le whaululunga o Consumer New Zealand, John Duffy. A tono e fōlinga la ititi mō tangata whaatau ta ito atasi. Le se o loa peitai wa whaitau miliona tupe au whaia tangata New Zealand ua ngāwai i tau sanga ta itasi. E tatau i le malo na sanga iane e whai i eise fuafuanga ma ua amata ina nei se tāla sanga e saini i tangata ina ia whaamamafani whaasalanga pe a solia le tū la fono fe whaataua inga tāla whea ngai. Ua mana o fo i le consumer ina ia whaamalo sia le whai o se ta ia lai whaasa o le iei tau o loa ina ia mawhai o na tali supermarketi mōni o lātou sasi ma i autometi fo ini tau i mō tangata whaatau na ovani tupe na o lātou tutongina na i lo le tau lātou te tutongina ai se o loa na whaalia e Duffy i se saili linga taluai nei. Na ilo ai ono lua pasene o tangata whaatau sa o lātou moli mawina le sise o tau o loa i le tau sanga taluai. Walu ia le palemia Christopher Luxon le taitai o le Labour Chris Hipkins ina ia tali ma whaailoa so o se polisi ala lātou vaenga whaapwhai. Ina ua fasilingia e winga i le whaingo fio le tūlanga o whia ngai ma le National ila lātou pola kalami o le Child Care Support Scheme na whaalau iloa i le Labour. Ina o le se lauli ma tolu a inga na tauli maina le whaamanianga pito ma walunga o le pola kalami o le Family Boost. Ua matua ese mamao ma le lua se fulutasi afe o a inga le na whaaleo i le malo i whaapea. E anga waa i ai mo le tupe atoa. Pe a whaalawiloa pe ona ia le tau sanga taluai. Na te e Luxon i se finangalo le taitai o le Labour e whaapea ua le manuia le polo kalame na ia sauno ai. Na te le talia ina ni awa onga mai a Hipkins po le Labour e le iloa le mea e whai o lātou fo i lea nā lai ona whia ngaila lātou whai ngā malo. Ma ia whaafita auli na sauno al palemia e ona sifulu afe a inga utauli maina sina fesosoani mai le polisi o le Family Boost. Ma le isi lua se fuluafi e le oto e mamao a anga wa afo i ai na Charlie Hipkins i le muso le National e tautino le whaale tono la lātou polo kalame le Family Boost ua popole ne ua lātou o so whainai o ia ma la lātou vaenga whaapwhai a le Labour na whetalia i fo i taitai e to olua le tai ona nafi e whaatatau i le tau o le pata le ana si itia mawalunga i le valu tāla ono sfulsene mo le polo kapata e 5 se lau kalama. Tala fawia manisi ufonga le lau mua mo le nei awa uli. Fatala fatulu tātou atinu le isi fo ile nei wha o poponga o tala mai Sāmoa i mea lo tupu ai o se bai le whaafonga. Ua whaamaunia mai le whionga le minista tausi o tupe le atinu le whionga lautimu ia a fo wele se wa ai. Ua toe whaafo i atu ia tā vale sa whaonga ina le whionga le whonga whetalai ma le sui whonga whetalai. Ena ua mai o na wha ai loa le tali mai o le whionga i le loa i sili
e whaamala mai ta ialo le tula fono le mata opo. Leo te whapui mai tono le official phone. E le fionga le phone fitalai, va pe foi le sui phone fitalai. E pe veo na manino il forsanga le fionga le tumaita ilo isit. O se tasi ne mata opo le manino le mamano le atunu o le whaatulanganga o lo ta oto le tula fono. E le teimi e muta i le whaonga ina se tasi o aseta le malo pe a whai e whaata ape se pāle mene. Ana sau no le fionga le minister tausi o tupe o le whaavai mata i ala o lo ta oto le tula fono e ai se malo tausi. Mai i le aso e whaata ape ai se pāle mene e te tau o na mai ala vai aso mua. E toi whaafo i ane i tutonu a seta pe o na whaonga ina e minister lango fong fetalai ma le sui fong fetalai. Ma le ta avale lo whaonga ina le ta o le tuangai. O le memo mua mo le mele. E fōringa mai ai le amatanga e pe le imanino le leiva enga ia. E mese ala le mele i le sui fong fetalai. E mese voila i le fionga le fong fetalai. Awa o le po isa fsiringia vo le totongi fa wau pe le fionga le fong fetalai. Ya le umanino. Le lau fa manino le fionga le loyesi. Ma le lau manino i le mele. Le foi sa manino al forsanga le fionga le tamaita i loyesi. Ia tulanga le visi nga vo le la sia le tulanga al fa mal sia tulafon. Io no tulanga le fa lo mia. Ia misia ia ile ngata tulanga tulanga tofi tawolo fa. Ia le fa lo mia fo io office ia. Tawolo ia per office o le fongo fon. Ia official parmi, official minister, io è official al manu, per voi su ia i tulanga ia ale la wa malam. Ia le vola wa stay mai le fa mai nei le fa fo ia mai tava. Na fisiringia fo inisio le te nuu i le sa whaonga e le sui fong fitalai le na vea. Ma toi wha ale le ia le silia i le se fulu wa feta la le pomo li le wha lampa pitongo le malu si angtau il tise. Ai le tali mai al mtanga wengo leo. O le oso whafua se o le ngase o le sui fong fitalai. Na mafuai o le te whai tu o le ta avale maso o le pomo li. O le lavelo na lua i o le ta avale ia te ia lava. Na whamanino fo il mtanga wengo leo. O le se o le isi ta avale na afua i o na lavea. O a whautuaina na malo ni sila o lātou tangata e malanga mai i Sāmoa. Ina ia tā pena le leia lātou in siua. A o lei malanga ia tunu u iolo o a fia le tenki fever, e au fia imolo tātou tunu. E Sāmoa le whaasolo mai le vaiaso o mawai ma le vaiaso nei, o lo moni maui nai le tumutumo mao tangasa iulu mto tua ma whane mai wha tu ma lo. E le to tele ma le si tia pio le whainu mero o alo ma whanau e a fia, e le sia mo le fever pona evi po le tenki fever. Le foi ua wha mao nia le mao mau e o soi fua ni alo tama i ta i se to luo le atunu. E se fulu ma le lua ma le valu tausanga mai vai loa whale ata. E wha monga, wai le vao le lua se lau i le tolu se lau le whaita wao whai o whanau e siaki i le aso e tasi. Mai ua le lava fo e moenga le potu tau fia o whanau, mai o isio i lan tolo tau fia, wa sau le pala le isu se i tulou. O lo le lifa tausanga i lan tolo a fia tele, i le lua se folu anga i le lima tausanga le mātutua. O toi tol po atu mo le isi lua vai aso e toi vala au ele wha awa wino le mata opu, a le tamaya lo mitusi si kuka po le tama le ele loa i lunga o pengu ta wha i langi, pe o na talo sanga le tua leo se wha mai a lato mo lianga. O mo lianga le tua leo, e au fia ai le whia leo wha amtalanga i wha leanga i nai le tamali anga se tangata. A toi ma le whia leo wha amtalanga tau wha amatau e wha o ngai nai u pengu ta wha i langi, e whaasanga inisio i lanto e toa valu, e au fiai ma le taitai o le wang wha upo whaia le JPP. Mai o lo nofo tau fia pelta mai alo mtusi lalo wawa inga leo. Sa i au lia lea so whao le masina fongo au kuso, e toi wala awe e tūla i le whaam sinonga. O le vaya so nei lena wala awe luma le whaam sinonga, e la tau e to tolu i na mō lia e le official whainga pa lota, e lo lato whaonga ina o pepa wha mao nio nisi, e resta lai le lolo whainga pa lota, pei tai na maua e foi, o lato whaonga ina foi ia pepa whanau, e whai ai o lato tusi fo lau. I tawaru manga le whaam sinonga le vaiaso nei le mata opo i lato wia, na tāro sanga ai lo fiso le loa i sili, e whasa e atu le mata opo a liu whea wali i waita,
ma sio se whareni po soe sio se whareni i le whaamasinonga māwalunga se i vanga na aisi lia le milui sangote i le mafuanga o le mata opu tau tus folau e na o le whaamasinonga māwalunga i lo tea mata opu ia. A o le tamaita ia si lia le milui sangote o lo ia te e na uma mōlianga o lo whaasanga ia te ia. O le tamaita ia si lia lemi na maua mai le taamilisanga le restala le au whainga ruenga i Savai sa whaatino le afio anga o sa whai. Mai i mōlianga mwha maumaunga le tua leo leo whaasanga le tamaita ia si lia. O le vao le aso se fulma leono i Januari o le tausanga i luafe se fulma leono e o mai i le so o lo whaunga ina e le tamaita i le tusi folau ma pepa whanau o le isi tangata. Mai wa tolu po i lana mata opo e toe vana au le aso se fulma le fitu ma le aso se fulma le valu o le masino se tema i le tausanga nei. O tala fōuia mai Sāmoa manuia fōi le nei aso i fōwhango le awhenga iai ma si o tātua tino whasoi fōia.
Whawhiwhianga le vaenga o le awauli te lai titi le afo le tasi. Whawhiwhianga nau mai atu mai a fiuse mo le tufunga ma le pese la tanga ngana Sāmoa. O isi pese luana na momo atu o le pese perino ti a whau. Ia ma le pese mai le eva. Eva band ia ma pese na sina Paolo. Toi wha malo atu nei vaenga o le awauli. Wha solo atu tato me poe ata i naina maketi. Ia i tautalo. Ia o ato esi. O ato koko. Leo te wha amalau ina atu ia. Vaenga i o toi me poe ata i lungo tato peng of sota inga. Ia o tangata ma tu risi mai whafona e te ilo le lea tu risi ma tangata sia tu nai tapili mai ala tu wili a leanga ta wili o Sāmoa. Wa tele fo ina tapili ili wa ele ilo po wa ia tu risi ta whawa tu awa i tangata lene no fo Sāmoa. Ona wa matua A+ fo ia nia nei tato a inga mo o lene no fo Sāmoa. Ma kiti lava ia i Savalalo. Ma kiti funga lei ia leolo o tele le mawano ano i o me whaatau ai o ie o vaenga ia tau la ia te alu atuan ma kiti mawa uma mai au te unga e te leto e savali si fale o loa tele foi fale o loa foi e whaatau ai ia e taunga tai o taunga tai ia puletasi hai maori puletasi si fale Sāmoa ia e amatatu le ta ilua se lau ta la ono na tau ia o nisi wa ia ila vai le au sui mana ia le tele au sui Sāmoa e te maua le watulau ie e te maua le tangata sui ia mwhaiona sui na lo ofu i le fast food tala amata mai fast food tala tupe Sāmoa sui pule tasi ia te lo foi to tele o tau le mafuta mai i ila vala o tau sui Sāmoa e tau ngō fie ma pa ua le tau. Mana toa nei ni usila le tele na o tātou wha o ngā au nanga le au intia ma le au saina tu lau. Ia e te alu atu, i nei lawa i e porua e te alu atu, ia awa e te alu atu wha atau lau ie, ia ai pe e walu lima nga i lunga ia le tau e su ia i le puletasi lawa ia. E ese mai le tau o le ie. Ai a whapela e o i Sāmoa ai watu o matatou ma ie whaonga wale o mea fua lawan malanga i Sāmoa ma toi malanga mai ia malanga male ie su i mai ia puletasi Sāmoa po o la o le ainga e taungo fia wala e toa tele i la toa wa tele au sui i Sāmoa ia e alua toi whaatau le ofu le market ia e whaifo i sina taunga tā ia e whaatau lava ono o tā lini fwe nei tato a ingai Sāmoa, le olo mana ia le whelanu lanua i o la ese te aloa tula i tau mai le maketi. O le ie fau e wale whato a toi malanga le ataru mai le lua tau sanga talu ai, o iai le ito a inga ie fau lau wa ai ua iai mamanu o le tatau, mamanu o le pea, mamanu o le malu, la e whaatau nai lumo o le si, lumo o le plaza le tau e lato na tau na oi na lava na ova ai e li to ainga mamanu fauna ia o ia na e whaalau i loa mana ia fo ia siasi ai ia male tele lava so se to ainga ia o aso ia sa sea lava ese to ainga ia lava ia le sulu ia ali mata mai tai a taimi nei o matua i tele o le ia vai o ia lava ia whapitua mo ta mai tai o ia to ainga tau malo ia moa lii ma lato fo ia to ainga mamanu o patterns e se le tale ni ona i o tātou tangata ia ai mana ia se asini maketi na o alo atu hino ila uniu maketi o tulanga i mea mata matua i whau al mea mata whau le whala au aina whau le tele whala au whaisua susa matua le mativa sesi Sāmoa te le tali ina le atala whamai o matitiva Sāmoa wale ini tupe wale ini mea ai matua tele a ia tau mawhai Sāmoa a e mai le whaiva ia mai le ia whaasua ia lato i tual whale mai le talo ia e tangi fo i mea taunta ai matua ai tano fo mota mawhau i
ile mata fo I mai tau ia I sio mātou whale ile tele o mea whai ai o loo fia e maua lawal fia o tangata ia sa uma. Tinga ona sau le au ngā tuper komiti, sau le au ngā sfulta la tau le lea o sau ngā tuper matai ia ele ngata ile o tau sala o pingo o su ngā tuper le ikalesia ia o whaalawe hainga. Tinga ona tele ia vaenga ile aso e tasi. Ai te le te taiva ai atu o spese mea maasani fo ilea tangata ia so uma. Ele ise e mo i olo i le wha atu e nei tātou tangata. Ai pese mea maasani ai ia ta itala le alu atu I fafo. Ia o matua ai I lota mawhau wha pia sole matua te lea mea pai. Tu sai le tatale nga fatia le tatalo atu I fafo. Ana I tātou ainga I Sāmoa ona o le loto tautu o le anga tautu o loto. Tautu a nuu I ole o siosi ainga. Ina I tātou ainga I Sāmoa. Ia alo fatele to lava pe whapea le te asiasi mai ni usila nei. Ia manuia fo iau tā whaonga. Ia ile nei atunu o malolo. Toi taliwa tu foi. Ia toi manei fo in mawhanwhana ia o toi Sāmoa. Kodana liis ma le whawhewhianga sui whewhiloi. Ile nei au auli o le aso lulu.
Ai ai o nia walofa
se pina ua lele a vea ia o e vai mo usei te ufi maluia o e nei pa o alo la lele
Ia o tawalunga toi fo I mal tatou tautua I lungo tatou pengo fsota inga le taimi nei. Ia ele nei fo ia so lulu whaftai fo le mafuta mai whaftai le aveo le tautua si ufonga lau mua por Sāmoa Capital Radio. Ia mauli ti o wha alongolongo. Alofa tele atu lava mo o tau tatou toi wheloa ai foi. Ia tai au le tu lai fitu toi amatalia le tautua si ufonga lau mua. Ia mo o tau Sāmoa le atu no pele. Alofa tele mo o tau manuia tele whaasausanga manuia foi fuafuanga ia o totoe o le nei afiafi. Ele ai se pea